An mit ajuɔŋ diɛn ë Lual mo nhom dɛr ë madul diɛt. An ke ja juɔŋ diɛn ë Lual mo nhom dɛr ë madul diɛt. An mit ajuɔŋ diɛn ë Lual mo nhom dɛr ë madul diɛt. Mathɔɔc. Ɛn de rɔt ba ya liŋ ba luɛɛl, ba ya liŋ wun a luɛɛl, wëi pandan Bol aye nɔ̈k nɔ̈k yen ë. Wël ɛn ba ya nyan Juda o. Ɛn de rɔt na liu a cuk a wël ba nyan Jula Thɔɔc. Ɛn de rɔt ba ya liŋ ba luɛɛl, ba ya liŋ wun a luɛɛl, wëi pandan Bol aye nɔ̈k nɔ̈k yen ë. Ɣɔ̈k anɔ̈k ke ye tör jöŋ dït ë. Cam nɔ̈k ba kɔɔr wɛ̈ɛ̈r. Ɣɔ̈k anɔ̈k wa ye tör jöŋ many pac. Cam nɔ̈k ba kɔɔr wɛ̈ɛ̈r. Ma nɔm bɔ̈. Ma jöŋ ba lɛɛr ma jël. War war ma yɔm de ma yɔm de. Ma nɔm bɔ̈ ma jöŋ ba lɛɛr ma jël. War war ma yɔm de ma yɔm de. Ëria rɔt thok dual ma jɔk ke lɔ war. Ya yɔm de rɔt na thok kwe wa jam ka bɔr ma kwe na dor cɔl war. Ëria rɔt thok dual ma jɔk ke lɔ war. Ya yɔm de rɔt na thok kwe wa jam ka bɔr ma kwe na dor cɔl war. Ya kunda kula tin nya ke mariar jeno. Ke we ba tin ja ba yo ma wa mu da ku wa ma da ku ja piny we mariar. An cï kak mariar bï gɔ̈ɔ̈r, an ke lɔn ë bäny rec ma jɔk ke lɔ war. Kunda kula tin nya ke mariar jeno. Ke we ba tin ja ba yo ma wa mu da ku wa ma da ku ja piny we mariar. An cï kak mariar bï gɔ̈ɔ̈r, an ke lɔn ë bäny rec ma jɔk ke lɔ war. An cï kak mariar bï gɔ̈ɔ̈r. An ke lɔn ë bäny rec ma jɔk ke lɔ war. An cï kak mariar bï gɔ̈ɔ̈r. An ke lɔn ë bäny rec ma jɔk ke lɔ war. Ëria rɔt thok dual ma jɔk ke lɔ war. Ya yum dɔ̈ɔ̈r wä ma thok kwe wa jam ka bɔr ma kwe na dor cɔl war. Ëria rɔt thok dual ma jɔk ke lɔ war. Ya yum dɔ̈ɔ̈r wä ma thok kwe wa jam ka bɔr ma kwe na dor cɔl war. Ya kunda kula tin nya ke mariar jeno. Ke we ba tin ja ba yo ma wa mu da ku wa ma da ku ja piny we mariar. An cï kak mariar bï gɔ̈ɔ̈r, an ke lɔn ë bäny rec ma jɔk ke lɔ war. Kunda kula tin nya ke mariar jeno. Ke we ba tin ja ba yo ma wa mu da ku wa ma da ku ja piny we mariar. An cï kak mariar bï gɔ̈ɔ̈r, an ke lɔn ë bäny rec ma jɔk ke lɔ war. An cï kak mariar bï gɔ̈ɔ̈r. An ke lɔn ë bäny rec ma jɔk ke lɔ war. An cï kak mariar bï gɔ̈ɔ̈r. An ke lɔn ë bäny rec ma jɔk ke lɔ war. Kara wa yo bï ben ni je. Wɔ dak bï ben ni je malek. Kara wa yo bï ben ni je. Wɔ dak bï ben ni je malek. Awun wëë kɔc nuan ë dhïn Nyaŋɔŋ Ajuɔŋ. Ë riar Awumbe ke kɔc nuan ë dhïn Nyaŋɔŋ Ajuɔŋ. Riar ke lan abɔi gɛl jɔŋ Nyaluɛth. Yarab ayuɔ̈p ë ben ë je, guɔ dak ë ben ë Malek. Yarab ayuɔ̈p ë ben ë je, guɔ dak ë ben ë Malek. Awun wëë kɔc nuan ë dhïn Nyaŋɔŋ Ajuɔŋ. Ë riar Awumbe ke kɔc nuan ë dhïn Nyaŋɔŋ Ajuɔŋ. Riar ke lan abɔi gɛl jɔŋ Nyaluɛth. Akuɔth Agɔr Aliak. Ɛn ë malɔn cï päät ë dhiëŋdiɛn yic. Ɛn ë malɔn cï päät ë dhiëŋdiɛn yic. Kɔn arëët tëër ku lɛ̈k thok alir ma kuny tuŋ wël ë thoŋ Kuɔth Agɔr Aliak. Kɔn arëët tëër ku lɛ̈k thok alir ma kuny tuŋ wël ë thoŋ Kuɔth Agɔr Aliak. Ɛn ë malɔn cï päät ë dhiëŋdiɛn yic. Ɛn ë malɔn cï päät ë dhiëŋdiɛn yic. Yöŋar ka jɔn adïr, jɔŋ deŋ akɛi raan alɛp. Yöŋar ka jɔn adïr, jɔŋ deŋ akɛi raan alɛp. Iyo, dïr, jɔŋ ma bɔrɔ kur. Ya dïr, jɔŋ ma bɔrɔ kur. Ë raan bï wɔ jäl lɛ̈k rëër bï wɔɔk, or raan bï introduction bï yen bï looi, yen ka buk welcome. So, raandït, lɔk raan liɛɛr, abï bɛ̈n, bï paan Bor bɛ̈n, bï paan Jɔŋlei tɔ̈ ënë, bï bɛ̈n lɛ̈k ke kur bɛ̈ny Kolnyaŋ nïm ë köl cï köölë. Ajuɛɛr looi ënë, ajuɛɛr paan Bor, aca ajuɛɛr Kolnyaŋ. Ɛn abɔ̈ kɛn ya riaar. Aman na lɔ kën wäär pɛɛi 9 kɛn ye raan cï cɔɔr. Lakin dhuɔ̈k thii kuɔn ku lɔ ni ɣok kɔc youth ara lɔ bɛ̈n man kën ŋäc nyin ye ɣɛɛr wec aŋiɛt wek kɔn rɛɛr tïn wedhie. Ɛn mit piɔ̈u arëët. Mit piɔ̈u arëët ɛn Kolnyaŋ ke ye juɔ̈r rɔt, ke ye juɔ̈r Bor ë ca guut nɔm ëköölë. Alë bä piɔ̈u miɛt ɛn raan ë cɔl Loŋ Aliɛɛr, Aliɛɛr Biöör. Kë cï wɔ gɔ̈ɔ̈r wäär acuk ye gɛ̈k. Ku acï dhööm abac. Akënë wɛ̈ŋ ameer ku wɛ̈ŋ ajɔ̈ɔ̈k. Yen ka cï wɔ cä gɛ̈t, ku mïth ku apiny acï liny man anyin ca cï, ɛn cï nyin bɛ̈n bei man ɛn cï yïn. Kë nhiaar arëët man cän bɛ̈n tënë. Raan thiin cï bɛ̈n ɛn ke raan paan Athɔ̈ɔc ku raan paan Kolnyaŋ ëbɛ̈n, acuk ke welcome. Acän bï kënë bï looi ke tɔ̈ thïn, anhiaar ë rin ke Nhialic. Këdït wën adë ke lë ba lueel aliu, acän ŋö anɔŋ ka wur, ku anɔŋ ka ke jiëc yic, ku ka nɔŋ kɔ̈k thii, ku yek akut nïm, akut nɔm ëmën ë akut nɔm baai, ku ka akut nɔm dɛn kɔ̈k, community. Ɛn ë mit piɔ̈u arëët, bï mïth wën tɔ̈ aɣeer, mïth tɔ̈ Australia, mïth tɔ̈ Canada, mïth tɔ̈ no, bï nyic kë looi ku baai tënë ke wɔ kɔc Bor ke Jɔŋlei. Bï bɛ̈nyden ë tiŋ de Kolnyaŋ cuk tɔ̈ nhial ëköölë, bï dhil piŋ, ku bï wɔ dhil nyic, wɔ kɔc dït tɔ̈ tïn cï man cän bɛ̈n raan cɔl Loŋ Aliɛɛr. Ɛn bï dhuk Bor në ke nïn kä, ku kë cän wek muɔ̈ɔ̈th, luɔikë paan Bor, ba paan Bor aloi. Ku kënë tiŋ, abï tɔ̈u nhial ëbɛ̈n agut en cï raan tɔ̈, no, tɔ̈ South Africa. Raan tɔ̈ South Africa ku cie nyic ke raan Kolnyaŋ ka cïn kë piɛth ben nyic agut en bï thou. Rin ke Bɛ̈nydït. Shukran. Kɔc dït ke Nhialic, wek cak muɔ̈ɔ̈th, jël aa kɔc dït ke nhial ke muk Kolnyaŋ payam kedhie ye röth thii, ke ye diäär thii. Wek cak muɔ̈ɔ̈th aya, Na le bɛ̈n, ke guest of honor also, Gai Madiŋ Ajuɔŋ, kenë man Nhial, we ca ke muɔ̈ɔ̈th aya. Recognition also once again to church leaders kuɔn cï bɛ̈n. Ku kɔc juëc kuɔ cï ke invited, yek mïth, ka yek kɔc dït, we ca ke ye recognition. Na le bɛ̈n ke elders, dɔm thok, Cuai Kiir, or Kolnyaŋ abï la guɔ̈r panɔm thɔn, or Cuai Thɔn, you call it. Röthii acï bï raan mïth, or röthii ŋoot ke yaŋ, cï thök ë jamaat, we ca ke muɔ̈ɔ̈th aya. That is including kɔckuɔn cï ke cɔɔl ke ye mɛ̈thkuɔ, wala ye ke kɔc ke kaar, wala ye kɔc community. Next, aye kɔc muk kɔckuɔ ke Kolnyaŋ kedhie, yek röthii, ka yek diäär thii, ka yek diäär dït. Jël amärken ke kɔc Kolnyaŋ payam. And lastly, all the protocol is observed. From raan thiin koor to raan dït, ye tik ka ye moc, ke protocol aca observe. Kë ba lɛ̈k wek, anɔŋ special greetings të nɔŋ singer da. Singer da cɔl Nyaluak. Nyaluak Ajaŋ Ŋɔŋ Majuɔ̈k. Ku jël aa raan cath kën yen, aa diäär ke wät, ke wät amäth cä kedhie. I think Riɛŋ Aliɛɛr aya rɛ̈n ye wɛ̈t tɔ̈ Kapoeta lɔ̈ŋ ë dhaman ë tɔŋ. Ila ye riɛŋ, ye riɛŋ koor, ku na ye riɛŋ dïïtë, ke tɔ̈ kënë yɛn, ke nyiɛɛi apiɛth. Yïn tiŋ wën wan ma, or we diäär ke mïth ke wät amäthkuɔ, we ca ke ye recognition, an ë yöök wäär akɔ̈u thaabɛ. Ku an kën bɛ bɛ̈n zaman an të dïïtë an tɔ̈ Juba, ku an tɔ̈ Southern Africa. An ë jɔl zaman 2006 kɛn ë la bɛ̈n bï ku tɛ̈c na ɣɔn lɔ nyin kɛn jɔl, an kën bɛ la bɛ̈n. En ke piny ë jäl bɛ nyin manë, ku an bɔ̈ en ë thaa 11. We bäny ke diäär ke Kolnyaŋ, Veronica Abuŋ Deŋ, en ë man Abot, man mïthkiɛ̈. Yen alueel an, të guɔ̈p nïn ke kedhie ke ŋuan, ku acïn raan tɔ̈ ba ye yen ë tök kenë mïth. So, ke kën en bɛ̈n ka, yïn bɛ̈ny diäär ke Kolnyaŋ, acï lueel ë ba apology de bï nyuɔ̈th week. Kë ba lɛ̈k week aya, we diäär, yak kɔc kor, ka yak kɔc dït, tɔ̈ wën mïth ënë, we bï ke dhuɔ̈k lɛɛc. Because ë tɔ̈ tɔ̈ wek, ai mïth tɔ̈ thukul ei, en ka cɔk we rɛ̈ɛ̈r ënë, ku jël aa rɛ̈ɛ̈c ë paanda. En ka cɔk we rɛ̈ɛ̈r ënë, raan cïn mɛnhden bï tɔ̈ thukul ei. Ke wek kɔc tɔ̈ wën mïthkä, we cï ke dhuɔ̈k lɛɛc, duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈th päl, Aŋö cï këda bï thök wan la Arab run ke thiërdhïc? Since 1947, awɛ̈ɛ̈r ka cuk bï thöl. So kɔc cï bï cieŋ roor yiic ya, ku Nhialic abɛ cin yäär bei cï man wɛ̈ɛ̈r cïn wo bï kony, wan ë Gäräŋ Mabiöör, wo kɔc wɛ̈ɛ̈r thär baai, abï baai abï bɛ̈n bei. Nhialic abï kɔc kony aa paan ë Junub abï diik ë kööl tök. Këdan tɔ̈ America tï, ku tɔ̈ Canada, ku tɔ̈ Britain, ku ka tɔ̈ Australia, ku le diik ë paanë, ë ka lɔ ka abï we dhaŋ we abï yök tiɛɛr, ka abï röt lɔ yök Juba. Raan ëbɛ̈n awoi baai. So, kë lɛ̈k wek kä, tiëŋkï mïth, muɔ̈kkë wecin thïn ë kënë. Dɛ ba lɛ̈k wek, ye we diäär, ka ye we röör, bï la käth mïth ke thukul. Tääukë we nyïn piny, tɔŋ ë paan rëër we thïn. We diäär ku we mïth, bï la käth mïth ke thukul, tiëŋkï röt ë kɔc ke paanë. Ëman yen, Kërthëna akɔɔr wëu we gup. Na yök we we cath we ŋuan wala we diäk, ke luel an Nhialic ë we yiën miëth. We dɔm keek ku luui we kärac, ben we thiäi piɔ̈ɔ̈th wei, ba we cin dhil tääu jiëë wei. So yak röt tiit, acie man ë wu bäth. Ë kul thaa ëbɛ̈n, yak cath we riëëu röt. En ke kë ba lɛ̈k wek, tɔŋ kɔ̈k bolis, ku kɔ̈k ŋö, kɔ̈k security organs kedhia. Cï dɛ̈lku, an bï dhuk tɔŋ fanana. Fanana, aye yïn mit guɔ̈p, ku jël a tiŋ muɔɔcdu cath ke yïn aya. Tiŋ Makɔl Col. An kïn kan bɛ̈n munasibat kuɔn, ayek ke looi ɛn liu. Akë cɔɔk bɔ̈, ee kɔ̈k ke kuc ɛn bï ya bï tïŋ, ku kɔ̈k ke kuöc ke ba ke bï tïŋ, or ba yök wakë. So kë ca looi, nyan Ajaŋ Ŋɔ̈ŋ Majuɔ̈t, kuadu Ŋɔ̈ŋ. Akuc kɔc juëc rin ë tiŋ Ŋɔ̈ŋ Majuɔ̈t, ku akuckë wun Ŋɔ̈ŋ. Ku acï marum Doctor John acïn jam wɛ̈ɛ̈r wo tɔ̈ rökï. Acï lueel kë yï, ye lueel yï Omer, ya tënë tëdiɛ̈ ku tënë acï guɛl, cie jam ë thoŋ ë Jiëëŋ. Këdït wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ rökï ë lui kɔc kathë wo. Ë yɔ̈ɔ̈k tök yï liu thïn, ku kë yök or këdun ë näk yïn raanë, aa dɛ̈ŋ da kënë wal yïn. So kë yï Omer lueel ku kɔ̈k kɔ̈kë, ë luɛnhden ë tënë këdï ë kaŋ lɔ̈k thɔ̈ɔ̈r. Ba ke ca taai ba dït ca, ku mar këriëëc thïn ëbɛ̈n, kɔ̈k wën Kolnyaŋ ku jël a community da bɛ̈n Jɔŋlei ë ke piɛth. Wɛ̈t dïn, wɛ̈t dïn ë lɔ taak, nɔm en fursa ca yök. Tiɛŋ wën ë wän mɛɛr, en ke kë lɛ̈kï. An cï bï jam arëët, ka cä ke cä ke gɔ̈t, ku cä ke tɛm kɔ̈u alä. So, Nhialic abï we cɔɔl, Nhialic abï dhuɔ̈k lɛɛc, cïn kɔc muɔ̈k agut cï thaa ruɔ̈ɔ̈n kamel. Ku Nhialic aba dhiac ke thiëëc, tɔŋ kɔc kuɔ kanitha cï bɛ̈n, ku we cɔl dhuk bɛ̈ɛ̈ikuɔn ë alä, ke cïn raan nɔŋ awaja fi tharik. Kënë ka ye ban jamdiɛ̈ cɔl thök, ku bï Nhialic we cɔl lɔ sana jadid. Bye bye. Muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen, ee kööl piɛth, ee kööl nɔŋ paan Bor. Ayök kɔc man kɔc aa mit piɔ̈ɔ̈th, aa luɛɛl cï kɔc jäl thiäi man ka dhiac ke tɔ̈k. Ca ruär aköl, diɔ̈ɔ̈r ë cuk kac këdït arëët, go jäl ë go number 1 bɛ̈i, ku ber Baidït ber number 2 bɛ̈i, ber Kolnyaŋ ber number 3 bɛ̈i, ber Anyidi bɛ̈n number 4, ku Jama Kuac bɛ̈n akër. Man yen, ee kë piɛth arëët wäär aköl, kɔc aa ber ket man köölë, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc aa ber ket man köölë, röth thii aa ber bɛ tiit. Ee kë piɛth yen ke cɔk Kolnyaŋ ëköölë, kë cï looi ëköölë, athöŋ en ee kë tï ya. Man we ca leec we kɔc Kolnyaŋ. We panɛn we ca muɔ̈th arëët, anhiaar panɛn ye baai lɛc nɔm, ke cï kɔc rɔ̈k. Aya ke leec. Ku anhiaar panɛn ke diäär ke rɛ̈ɛ̈r ë ɣöt keni ke cï la tai. Aya ke leec. Ku an man panɛn ë tiek ye ket, ke cï jäl paande ku jɔl ala la paande ku jɔl ala diɛɛr ala ca, ke liu paande. Bac kënë. Man we diäär ye ket, we cak leec, we ket we rɛ̈ɛ̈r bɛ̈ikuɔn yiic, ba wuɔ̈rkuɔn lɛc nhïïm, we cak leec rin ke Nhialic, Nhialic kënë week. Ee yen jamdiɛ̈ abï kuur ku ka bï rɔt cuɔr mäth. Kë bï rɔt cuɔr kë, wek kɔc wek bɛ̈n, ba cär bï piŋ, ku ke ba bɛ bï nyan Nyariaar, ka yak bï kɔɔr. Na lɔɔr ka piŋ nɔm ë tï cär jɛ tï ë ɣööt ke ke nyaai kuc thook, ku ka cï piŋ. Wek mïth ba yak duɔ̈nde, na cak tɔ̈ rɔt kë, ke ba ye kë duɔ̈n. Yak bɛ̈n ba bï ya piŋ. Na ye bul ka ba jai yök. Ë këde kë lɛ̈k week, wɛ̈t thukul acan ber jam. Kërtho ye bɛ̈ny lueel, ye ambassador lueel, wɔ tɔ̈ paan lɛc wärkä. Kakë paan lɛc anɔŋ kööl ke bï rac. Apiɛth buk thaa jäl ariëu jik de kɔckuɔ. Acie ya wäny kɔc cɔɔl, a wäny de wɔ kɔc bɛ̈n. Ɛn thii wën apiɛth cï kɔc bɛ̈n, ku ɛn kën bɛ bɛ̈n. Man nyan jat thiëëc, akuc thiëëc wuya, ye yï ŋa de ye ke luɛl bï kan bɛ̈n? Ee kënë ee töŋ tɔ̈. Kë tɔ̈ nɔŋ wek kɔckuɔ, ee piath bï kɔc bï aa piŋ, na cï raan lueth töör, ke piŋ ë luethden, ku jël la gɔ̈k aŋa de acuk lueth dhïït töör. Ku na cï jäl piŋ, ke yïn bï jäl ala jam ŋa de tör lueth dï manë. Ee kënë ee kë tɔ̈, kë lɛ wek kë wek Muɔnyjäŋ. Ba ye nɔŋ ë kɔ̈kken cï ke cä nɔŋ raan ë cɔl Thiaidït. Thiaidït atɔ̈. Ë cɔl Thiaidït. Ku ka nɔŋ, ku ka ye tek cë yen ka ye cɔl Thiaidït, ku aye cɔl Dulum. Diäär piɛ̈nkë. Yöŋ kënë, ye diäär kɔ̈kë, diäär. Ma we ye wek aa kɔc dït, wek aa käŋ la lɛ̈k mïth. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Piɛŋkë wɛ̈tdiɛ̈n. Kɛn ë lueel ë wec Jiëŋ. Thiaidït, anyicku kë lɔn cë kɔn kɔc tɔ̈ roor Anyanya wän. Thiaidït, anɔŋ ka ye ke riɔ̈ɔ̈k, ë baai riɔ̈ɔ̈k. Na miäk jiël athök, can ë käŋ jɔt ku yïn kek adu. Na miäk la käŋ thök la yï bɛ̈n, ë ka la dhuk manyde thok. Kënë an jam apälkë Thiaidït, wek kɔc Thiai. Can man bï kɔc run tï, kɔc abï wël kɔc abï wuk ke jɔt kɔc abï Thiai. Ku wek ke bï kɔɔr ɛn we mïth, na miäk ka la kɔc aa rin, ake mɛnh raan cɔl ŋadï, we tɔ̈ rɔŋ ëmanë, we ke bï kɔɔr. Bï ŋɛk ka bɛ̈n ku jɔl bɛ̈n ŋa miäk ke la ŋɛk guɔ̈r nɔm. Na ye raan kɔɔr bï baai bɛ riɔ̈ɔ̈k, ke yɔ̈ɔ̈k lɔ moc we moor ku wuur, ku mïthku. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc wäär cï jäl ke man cï la dhuuk aka tɔ̈, ka nɔŋ thöiken tɔ̈ ke thïn. Märken ku mïthken, ala ka cït ke nhïïm määr, ee bï jäl lueel, wɔ bï röt jɔt ku wɔ bï wɔ nhïïm ciɛ̈t kɔckuɔn wäär cï liu. Ai, ku jɔ thök. Yɔŋ jäl tuɔt thïn, ë ala yöök. Araan cït kɔc cï nɔ̈k. Acïn paan ber lueel, paan ber lueel we Muɔnyjäŋ aliu. Jälkï nyïn tiit kɔc, ber kɔc kɔ̈r tɔŋ. Ku dɔmkë ku röckë. Ee yen kënë, ɛn bï tɔm la Juba, na bä la yɔ̈ɔ̈m la yï Juba. Wɛ̈ɛ̈rkï, kërë thiaikë, athiɛɛi Nhialic pïïr, kërë thiaikë, kɔc ë Dulum, na ye lom, kë rɛ̈ɛ̈cde, tiëku cie kɔɔr ka ye rɔ̈ɔ̈k ɣɔ̈k ke dhetem. Ku na ŋuɔ̈c na cie kɔɔr piɔ̈u, ke ye rɔ̈ɔ̈k ɣɔ̈k kedï. Athiɛɛi Nhialic pïïr, mony cï kau piɔ̈u, ye rɔ̈ɔ̈k ɣɔ̈k kedï. Ɣɔ̈k yen ke ye rɔ̈ɔ̈k, aye ciɛɛc wɛc thïn ɣöm, acie ca piŋ wël ke kuat, wël ke cäŋ, acïn ke bɛ cɔl thïn. Ku wun ye la thïn, aye la ku thiëëk wek, ka bel wël jɔr cï man yen wël la bɛ̈i nɔŋ kɔcken, aber ke jɔr wël kuɔn ka ku bï ke la yiɛ̈n kɔcken. Aye thiëëk roor, yïn nɔm cïn wunduɔ̈n, ku cïn nɔm wun cïn thiai thïn, yïn la cam ë mïth thïn, ku yïn la lom thïn. Ca piŋ, wek dulum ye paan Bor ai. Wek dulum ye paan Bor ai, ba paan Bor waan, ku na rɔt mar kɔc kɔ̈k kï, wek bï aa thiëëk roor në ka ke mar ke cäŋ yiic, ku bï kɔckuɔn yakë la luɔm käŋ, bï ke we jäl a, bï we jäl a gam, na bï ke we la gam, we bï raan dulum. Dulum acie gam. Ë kënë ka yen ë röök, dulum aye röök, bï aa thiëëk wei në wël yiic, cï ber bɛ̈n wël ke cäŋ yiic, can ë käŋ jɔr ku le ke pol ke. Man wël ca bï kɔc tɛ̈n, acïn yen yök thïn yen tënë ka yen käŋ lueel, ku ba ke la piŋ we piny nɔm, can duth kɔc cï cai ajuëc piny nɔm. Wëi riɔ̈ɔ̈k. Thank you, thank you, uncle. Wɛ̈t amäthii cï bɛ̈n lɔŋ Australia, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n lɔŋ US. Acïn raan cä ŋiɛ̈n ke cï bɛ̈n lɔŋ Canada. Wɔ nɔŋ diäär kuɔ tënë yadë, diäär kuɔn ke bɔ̈ lɔŋ Australia, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku ke nyinda kën wɔdhia, të cïn aa nyin jäl en ya. Kë yan we muɔ̈ɔ̈th we kɔc Nairobi, paanda tɔ̈ tënë, ku ka nɔŋ ka juëc röl looi nɔŋ wɔɔk, ku ɣɛn cï tɔ̈ baai tënë, ku wek aa tɔ̈ baai tënë. Yen ayan piɔ̈u miɛt nɔŋ wek në kɔ̈c cï we kɔ̈c wën ë wɔɔk, në ka cï röt looi nɔŋ wɔɔk. Ɣɛn acä luel nhial ke Majär Deŋ Bëët, aluel ake Deŋ Aŋök ka cie lɔ raan de nɔm, aluel ake Deŋ Bëët ŋa ye dac piŋ. Yen, we cä ke leec, acïn të can we yöt të dïïtë, ku we cä ke leec ëköölë, të cïn akër Kolnyaŋ en ë looi, ke we cä ke leec në kɔ̈c cï we kɔ̈c wën wɔɔk, ke wɔ paan Deŋ Bëët, ku yuk paan Deŋ Aŋök. Kë ban jam thïn, ee kë loi, ku kë loi acie yen ë jam dït. Nyin cï yen ɛn nyin Jalë, kɔc Jalë awe yen 15000. Ku keek acä dhil thok alip cï ke dhïc, acan acïn kë tɔ̈ kenë ɛn. Ku ke cä nyic ke nɔŋ kë loi. Ee cä tëdï ee cä looi. Ku an cie raan ee tënë ya. Ku ka luɛɛl ë wërëŋdu ba jɔr. Yïn panan, ku an bï la wan yen. Ku yïn ba la cɔɔl, ku ba yen kë cït këdië. Ka cï nyuc paan ye ke tɛk. Aluel awërëk ala lony wërëi, acan wɔ wëë teem. So, ŋaan kë tɔ̈ kenë ɛn, yan ë maar Jalë. So, we cä ke leec, ku wɔ cï piny bï kuany arëët. Thank you. Acïn kën piath ke cïn ë jɔ thɔɔc. Majuŋ kuɔl nyuɔɔn ë bä gɛu bɔ̈ dït kë pathka. Ee yï tɔŋ duɔ̈r athɔɔc, ama kuan diɛl le Jalë ku baai dït. Acïn kën piath ke cïn ë jɔ thɔɔc. Majuŋ kuɔl nyuɔɔn ë bä gɛu bɔ̈ dït. Alec kuɔl nyuɔɔn ë gɛu raan ë mɔny acï wuɔny Mariar. Kë piɛth bän athɔɔc cï nɔm dhëdëm en ka lɛɛc ë Junubi, alec abɔ̈dït ku juëc Kɔlian Kuɔŋ Akɔc. Ku path thok yïn ku biöŋ, kë puɔth aja piɛŋ, pan athɔny dak alɛn ë daai kë path ka, ke yï bɛ̈ny ku rɔt thɔɔc, ama kuan alec Jalë ku baai dït. Acïn kën piath ka cïn ë Ɛn tïŋ, acie kërac ke looi. Wär cï lueel, lueel ye ŋɛk kër ɣönde ë wär piɛth. Ai, naŋ mɛnh tïï jam lueel ŋɛk jël nyap nyap de. So, ka ke ka kɔɔr ke jël atap au. Ku duɔɔc dïït ke kën week tënë, yakë woi apiɛth ë wuti. Dɔɔc dïït kën week, ya mɛr kuakë, yakë tïŋ. Ale week, ke dɔɔc dïït kë, ë kek an, a week. Pälkë kɔn luel ke, an cïn dɔc jam käk Bor yic. But acï Bor acɔl, la dhom wɛ̈tdiɛ̈ lueel. Na cɔk minit diäk, ka luel wɛ̈tdiɛ̈. Caŋ acïn nɔm adɔ yön week. Thuar cam ŋɛ, kuc ŋɛ. Mɛrkuɔ, ke ya ke wek ke nyïn tiit, wek guɔ cie kɛ̈ɛ̈r, ɛn ë guɔ jam ke lɔn paandiɛ̈ luɛl ɣɛɛp, ku ë diäär cä nɔŋ diäär. Ë cä lɔ wärkäŋ ë puɔc atɔ̈ thar bï nɔm. Na ye raan kɔɔr bï thɔ̈ny, kë thɔ̈ny ku jiël. Acie bï wɔ nyïn lɔ̈ŋ. Ee, raan kɔɔr bï thɔ̈ny, thany warɛgɛ, lɔr bï, ku anɛn, ë thok, kë rou, ɛn mɔny Juet ku araan Jalë. Acïn tiŋ lëu abï gur jarɛ, kïn ayuk ɛn Jalë. Yïn aca yuk Jalë, yïn ke yök ɛn. Kën a jam Jalë, yïn duɔ̈k gurur. Ye, na jam paanda, ba jam paanda Juet, or ba jam Jalë, duɔ̈k gurur, yïn cïn yic. Yen a luɛl kënë acie yic, kë gam acie yic kënë. Can acïn yïn agur, yïn ayuk ɛn, yïn ala diëi, yïn aca, yïn cia diëi. Tɔ cak riëëu ca tɔ, kɛm ke wɛ̈t bɛ̈ɛ̈ikuɔn, ku kɛm ke märkuɔn, ku jël a kɛm wɛ̈t amɛ̈thkuɔn. Kënë, kɔc bï raan luath, kɔc acie dɔ yök, ku në kööl cï kɔc yök köölë, anɔŋ këdun atɔ̈ tɔ̈ piɔ̈u ke lëk raan. Nyï thok tɛ̈n, wun wa jɔŋ dɛ jik. Akɔn ayï cuɔl wɔ cï ba jam arëët, ka käk tënë bän, anyïïr akäcä. Ku kek ayï ka thiaak Bor, tiŋ dït, tiŋ paan Makör Cuɛi. Tiŋ Puɔl Diɔp ë kuɔny nyan wälën. Ayaŋ ënhɔm arëët, paan Bor tënë, ku paan Arëtui, ayaŋ ënhɔm arëët, ke wɔ nyïïr ke first class, ke ku nyïïr ka jäŋ akɔ̈i, ke ku nyïïr ka biöödït, ayaŋ ënhɔm arëët. So, kek aa bä ke yïn microphone. An man Tiir Puɔl Diɔp yic, an nyan tën Ajak Bul, an nyan wun në dɛ. Pa, yɛn, kɛn kääc tënë, an tiŋ paan Bor ëbɛ̈n. Ku an nyan Bor ëbɛ̈n, an nyan Makuac, nyïïr rëër piɔ̈ɔ̈th. Pa, ɛn, wek ca ke leec ku wɔ cï ke cuɔl, acïn kë dït buk lueel. Information Ajak Bul en ke bï ku, nyïïr ka jäŋ akɔ̈i. Ku wɔk wɔ nyïïr ke biöödït. Ku na la biöödït bɛ̈n wɔ payaath. En ke të tɔ̈ wɔ thïn kënë, an ke nyan kënë dït den ke nyïïr kä. Nyan töŋ Bul kä, ku nyan Bul kä, ku nyan dɛ̈ ke tënë. Aa nyïïr akäciɛk, ake kuan ka ŋäär ke an ke raan dït. Nyïïr ke Australia, ake cï kaken bɛ̈i, kake nyan kënë den. Aa cuɔl bɛ̈i acïn ë wërɛk, ku cuɔlden ke ke mɔ̈ acïn, ku jël aa cuɔl kɛ̈i wɔk tënë. Pa aa nyan kënë den promotion, ë kë cït 55,000 Kenyan shilling. Yeah, wek ca ke leec. Wɔ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n acïn kɔc aa ke cuɔl. Bï röt ba ya tïŋ gualɛi, ba ya tïŋ ë wun aluɛɛl ŋueny paandɛn Bol. Yen waŋ nɔ, jɔku mukic. Nyïïr cït kakë, ke ka ye luel adɛ̈ŋ ku wëi lɛɛn, ba ya nyan jur peei. Eeŋö tɔ̈ të wën yen duken waduɔ̈r ŋadï? Jakë woi dak dɛl aca ya lëu bï jam ke wɔ kïn thok la kuɔk wa nyïïr gualɛi. Yuku yen 50 dollar dai ke gɔ̈ɔ̈r ai. An kɔn nyan bï juɔ̈n nɔm nhiaar arëët cï Mabiöör waŋ duɔ̈r bï la gɛ̈r ku nyïïr thoŋ de pïïr. Ariɛl adhum tuŋ thok aŋɛ̈ɛ̈t kɔc ke yɔl ai cï bï jai liɛr. Hey. Ariɛl adhum tuŋ thok aŋɛ̈ɛ̈t kɔc ke yɔl ai cï bï jai liɛr ma wundiɛ̈ jɔŋ bäär an kɔn nyan bï juëc nhiaar ëbɛ̈n. Në rin ke paan Bor, në rin ke paan Guala. Aba gɔl rinkiɛ. Rinkiɛ, an cɔl Ayuën Gɛrɛŋ Aliɛɛr. Gualada, wun Bol. Aba jäl a thiöŋ Gualada wun Bol, an mɛnh Gualɛi. Ke paan dhïth athïn. A jäl a dheen, kan cï la paan Juën Mathɔndït, wun Dhoŋ Baap. An tiŋ Agut Galam, an tiŋ raan cɔl William Garaŋ Majöŋdït ë Juëët. Yen ke paandiɛ̈ kënë. Kë bɛ̈i yen, kɔckuɔ ke cɔl ciɛɛŋ määth apiɛth. Ciɛɛŋ määth apiɛth. Wën paandiɛ̈ yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Ca muɔ̈ɔ̈th. Ciɛɛŋ määth apiɛth kë bɛ̈i yen ë määth. Mäthdiɛ̈, ai cɔl Honorable Nyandeŋ Elijah Manyɔk. Ee nyandu. Ku yen ke sabab yen dindu yen ë tääu në bɛ̈i yen. Yen ke ye chief guest. Ku raan bï yen, ee yen ke bï yen, aca lueel ka naŋ kërë paanda Kolnyaŋ loi. So yïn, yïn bɔ̈ ke yïn ye chief guest, yïn tääu key position. Go lueel ka ca lë ba rɛɛc, wa cïŋ wan yïn. Wa lueel ka piɛth arëët. So yen atɔ̈ Dubai, yen ke sabab kën en bɛ̈n. Acï them bï naŋ tiɛɛr bï nyuc ë Nairobi, ku ka cïn tiɛɛr nyuc ë Nairobi. Tiɛɛr ëbɛ̈n ë lɔ ke lɔ Juba, ku function aloi rɔt ë Nairobi. Kënë yen ka cïn ayɔ̈ɔ̈k, ku luel yïn kääc ë nyindiɛ̈ yic, ku ba gift diɛ̈n ye support ba gaam, ba gaam. Kënë yen ke bɛ̈i yen, we paan Bor. Yen aliu, ku amääth week, ɣɔn kuɔn tɔ̈ wek athïn, ku ka tɔ̈ kenë week on spirit. Ku yen atɔ̈ alany now, adaai, atɔ̈ alany man adaai week. Wek kɔc tɔ̈ ë function yic tënë. So ɛn, an cï bï jam arëët, can zaman ë lɔ ke lɔ. Kë ba lueel, nyandu, yïn ca leec, nyan Duk Flower, Queen of Duk, nyan Elijah Manyɔk. Yïn ca leec arëët, can ca piŋ thok, ku ca tɔ̈ function da yic, ana cï tiɛɛr yï ca mɔ̈u wei, cï man cïn mɔ̈u wei kënë, ke ɣɛn an cï piɔ̈u miɛr, në kë cïn rɔt ca tɛ̈ɛ̈u ë yapta da yic ke wɔ ye Kolnyaŋ. Yïn ca leec arëët nyan Elijah Manyɔk, na ye raan kuc Elijah Manyɔk, ke Elijah Manyɔk yen ke raan ɣɔn la luny ë tiɛɛr, anɔŋ tiɛɛr ɣɔn yen ë thɛɛr ë Zibɛɛr thïn, kën ya rɔŋ thɔn arɔk, ee yen ke moc Zibɛɛr. So baba de ë Manazil Manyɔk Lual Anyaŋ ë thou baai nɔm paan Junub. Ku yen ka an ë lum ke cie paan, ke cie raan ë paan Duk, ë raan ë paan Junub cï man cï baba de thou baai nɔm Junub nɔm. Yen ke sabab nyan ë bɛ̈i. Man yïn, yïn nyandu, nyan ë Palawa, nyan Awaar, nyan Cum, yïn ca leec arëët mɛnhkɛi, ku cïn a piŋ thok, ku gift du aba gaam bei. Gift du aba gaam. nyïïr ke flower. Ë paan yïn duɔ̈p thok. Athiɛk yiic, ku ka piɛth ke nyïïr ke Duk. Apiɛth arëët ë kɔ̈ɔ̈c, ku ka piɛth ke piɔ̈ɔ̈th. Kaseten Nyandeŋ Elijah Manyɔk, apiɛth ë kɔ̈ɔ̈c, ku ka piɛth ë piɔ̈u. Piɛth ëbɛ̈n ya. So, yen, so, en kë kaar ba jäl dhiɛɛt ke yen, ke yen ya Ayuen Garaŋ Aliɛɛr. Kë ba jäl lueel kan ya Ayuen Garaŋ Aliɛɛr ke wɛ̈tdiɛ̈. Yen acïn të yï kɔc tɔ̈ thïn, ke kɔc kuɔ̈r nïïm cï man cï kɔc bɛ̈n. Yen anɔŋ fundraising ca piŋ kë cï looi Bor, të cɔl Juba, I think, të looi Juba, pɛɛi 3 run wäär. Kërë thukul, ɛn ke bï that idea, ku idea kënë adhiac ke kuany cök. Aca lueel ku luɛl nyïïr, acie raan ëbɛ̈n ë bɔ̈ Madina, ku acie raan ëbɛ̈n yen ë bɔ̈ Nairobi, or të cït Uganda, or të cït cï man ë Ethiopia. Nyïïr cï döŋ ciëën, cï döŋ baai paandɛn Kolnyaŋ, adhil ke luöi thukul, ku bï gär ëtɛ̈ɛ̈n, na nɛŋ nyan bï bɛ̈n bei cï nun ë kum ba yen muk barlaman man thiɔ̈k. So an cï kɔc kɔ̈k bï ya yɔ̈ɔ̈k, ku luel ayïn ye ba jiɛr, guɔ luel ka cïn ajiɛr yiɛu ba them, I will do. So fundraising aca bï looi wäär wan ë bɛ̈ny Kolnyaŋ, ku Kolnyaŋ ëbɛ̈n, I think acakë tïŋ online. Acï la lieu nɔm wäär piny ë yiën wɔk ke cït Sultan ke thiër bɛ̈r ke Kolnyaŋ, awa nyuɔ̈th piny. So piny ë lieu nɔm, ku building abï gɔl yïk, ku fundraising abï dhiac ke looi coming year. So na le ye looi coming year, ke wek kɔc tɔ̈ Nairobi, we kɔc ke Kolnyaŋ. Na nɛŋ contribution duɔ̈n ba looi, ke ka ba looi, ba wɔ kuɔny can bï mïthkuɔn bï piööc can cï nu, wäär thɛɛr tɔ̈ kɔc paan ë Garaŋ Mabiöör. Ë jiëcic, aye luel aa kɔc aake thök Malek, ku kɔc aake thök Rumbek, ku kɔc aa thök Malek, ku kɔc aa thök Rumbek. Yöŋ yen cïn thukul de ye bɛ bɛ̈n in this our generation, why? So that is the reason can ë luel thukul nyïïr, aca cä Mama Ayan Mayardit Secondary, Girls Secondary School. Acu cai wu ya ke wɔ tïŋ kua kuany ku cök kua bï yï. So contribution duɔ̈n alë week ba piŋ bï lɔ kɛn week, na ca ye piŋ miäk ke fundraising abï juiir ë Juba, ee run bɔ̈, ku ca ye piŋ ke fundraising loi, ku kɔɔr ba kony kërë baai, kïn tääu këdu. Kënë athan ɛn week. So ɛn, an cï bï jam arëët, can kërë bɛ̈i ɛn, ee kërë mäthdiɛ, ku mäthdiɛ ca leec, mäthdiɛ yïn dhia yï lɛɛc ya. So kë cï mäthdiɛ bɛ̈i tënë, ee 100,000. Ee 100,000. 20,000 ku cash aba gam an. Kɔc Kolnyaŋ anɔŋ wër thiin kaar ba lɛ̈k week. Ëkööl ɛn le Kɔriɔm bɛ̈n, yen ke run piɔ̈ɔ̈c ɛn ë rac. Na jɔt mɛi, jɔt mɛi, të pök taak, ka ye ke bɛ̈n kɛn ke yïn ke neighbor ke ya. Lakin acï ɣet Kolnyaŋ, ke ka cï raan dɛ̈ bɛ tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Wɔ ka ke jäl jɔt na bï lɔ Jameth, ke ka cï raan dɛ̈ bɛ̈n wɔ geer ëtɛ̈ɛ̈n. Diäär, na jiëny ɣɔn tɔ̈ anuɛ̈t pan ë wël, na cä mïr ke dɔm, amïr në rïŋ, a diäär kɔn Kolnyaŋ ka yï ke kan gur, kek aa ke ɣäär, ke nɔŋ ka thënden. So raan cï këde run ke 23, ee cɔl legend, thoŋ Liŋlith pai, yïn ë legend. Tiŋ wän mäth ënë. Kërë thiɔ̈k, wec Kolnyaŋ acä jär nhial arëët, wek cä ke leec. Wek kɔc kuɔ köl tueŋ wäär bï we naŋ fundraising, ɛn ë tɔ̈ Khartoum. Anɔŋ kë thiindiɛ̈n ca bï gam, but anɔŋ të cï gen Madina tääu thïn. Yen, ɛn cï ca nhial arëët. Anɔŋ ka juëc cï nuiin ë cath yic wek kɔckuɔ. Ayen ɛn kɔɔr löŋduɔ̈n, ku wäär tɛ̈n ë Kolnyaŋ ë group 17, acïn raan cä jɔt ayeth ë la pan akïm wäär liu gïriic. Can riɛɛrdiɛn ë tɛ̈n. Kë ba lueel thïn ë ke panda. We ca lec wedhie wek kuɛ̈tkuɔn cï bɛ̈n ënë, kɔc Tuic tɔ̈ në, kɔc Duken tɔ̈ në, ku Buɔɔrkuɔn tɔ̈ në kedhie, we ca ke leec. Yï ŋa, ɛn cï ŋuɔn kek cï man cieŋ anɔn ë gualɛ, ku ka ke loth kënë ɛn, ɛn ë cï bäny ke Kolnyaŋ nɔŋ Madöl, ku man Acuëi, aake ca ke yɔ̈ɔ̈k ku luel kɔckuɔ, ɛn ë cïn guɔ̈p kɔ̈ɔ̈c, lanu run wäär cï lɔ ɛn ë cï piɔ̈u lɔ wek arëët këdiɛ̈n la kɔɔr Khartoum ë cï rɔt lëu, ku ɛn cï bɛ bï ŋaŋ, ake cä rɔt isolate, but wun acä rɔt isolate ŋa cän bɛ̈n. Wɔ kam rïïr ke run ë wek kɔckuɔ. Nhialic na cä thiëëc bɛ̈i, ke ka cie bɛ jai. Kë thiin cä tɔ̈ thïn ë cän cä yök. Ku wɔ ka kɔɔr rïïr ke run ë, pa wɔ cie bɛ tɔ̈u. Kë dhien bɛ tɔ̈u ku luel akën aba looi miäk, ke ka mɛ̈r kɔ̈k. Cɔc yïn tɔ̈ ka an ɛn ku nïïm, ke kɔ̈k ka tɔ̈ thar be nɔm man jiɛɛm wɔɔkë, lan wɔk aa ɣo yïth, acie yeth dït abac, adït kɔ̈k adït luɔi ya. Pa ë kën atɔ̈ en ya, ɛn muk wëëth en, cän en raan dït awai. But akith ke diäk. Thank you. Yen bï la tɔ̈ US, 1100 dollar acï yen wɔɔk, acï yen panan. Raan bï ë raan cɔl Akuën Deŋ Akuëi, ke ye bɛ̈ny Guɛlɛi tɔ̈ USA, 1100 acï bɛ̈i, ke ye Guɛlɛi tɔ̈ USA atɔ̈ en ya. Kɔc kɔ̈k ya cï kony yadë, tiŋ kër ënë, Iman Agɛla, Nyaluak Ajaŋɔ̈ŋ, ee tiŋ kɔ̈k Lukuany Ajuɔŋ. Keek, Lukuany Ajuɔŋ ee diäk, anɔŋ cï Lukuac, ku pany Lukuac nɔŋ ɛn, ku jɔl a jɔl Lukuac. Nyaluak ee tiŋ kɔ̈k jɔl Lukuac. Diäk ke jɔl Lukuac tɔ̈ USA, aa kërin gɔ̈ɔ̈r ënë. Diäär kɔ̈k jɔl Lukuac, aa Nyaluak acï support 500 dollar. Keek aba kueer rin aguɔk rin kën piŋ ë tëwë diäk kɔ̈k Lukuac tɔ̈ tɛ̈n jɔl Lukuac. Tiŋ Awël, ee tiŋ ë cɔl Amɔ̈ɔ̈r, ë Madiŋ Aciɛk. Yen mɔn aca kuɔ̈i rin, aca ba lueel rin, ee tiŋ kɔc jɔl Lukuac kënë. Anɔŋ tiŋ number 2, ee tiŋ ë cɔl Alɛi, Alɛi në Maal. Atɔ̈ thïn ë diäär ke yiic. Nyan Thïny Ayuɛn, atɔ̈ ë diäär ke yiic. Ajɔ ë Maŋaar, atɔ̈ ë diäär ke yiic. Aŋɛ̈th Cɛk, atɔ̈ ë diäär ke yiic. Ellen Atim Biaar, atɔ̈ ë diäär ke yiic. Diäär kɔc jɔl Lukuac tɔ̈ USA ke cï bɛ̈i 500 dollar, Guala US 1100 dollar. Nhial kerko. Ee yen, raan yen buk welcome tënë, ee mama da ku ye wa waidië, Amɔ̈ɔ̈r Ajök, yen ka buk cɔɔl, bï naŋ kë thitet bï dhiɛɛt. Ayɔr awun ajiŋ ku patuk bar yuɔp kë lɔɔr abï jäŋ. Wula ye cɔl aɣec Bor, bul dɛn wɔ pathu yïth aɣec Bor. Maluɔk Wedeŋ akɔc lɔɔr abï piŋ yic Kampala, bul cɔl aɣec Bor. Jam paan athɔc gök. Yup ka cï raan de ja, ŋa bï jam paan? Aliu. Pathu yïth ee kë nyic dhaman apiɛth ɛn, an nyan Amɔ̈ɔ̈r thɔn Kuur. Pathu yïth aliap. An mɛn nyan, pathu yïth aliap padui. Mɛn nyan, ë paan Bor ɣaac ëbën. Kɔɔk adï acï lëu bï jam ke kën lieu thok. Adia cï bɛ̈n ë ruɔɔp anyɔl ë medɛl ayɔɔr, amulan ë kuɔi macar abëër ke wai lɛi weer, ku raan liir ë Juba. Macar ë lɛn kuɔi acä muk ke tuŋ ca la na gut, ë ye ku raan liir bil nyaŋ. Macar ë lɛn kuɔi acä muk ke tuŋ ca la na gut agɔɔc. Mama luɛl ke kënë tiŋ Makuany Jɔk nɔŋ din. Amuɔɔr Ajök, ee nyan wän mïth Makuany Jɔk nɔŋ din. Cak akɔn ku na kën ke yïn ɛn atök, ma purir, cak atuŋ cïl ka luɔi bï diëk. Athiɛɛi Nhialic apïïr. Acï bɛ̈r dhuɔl piny. Ai, we mïth. We ca ke muɔ̈th. Din kanitha jäl luel, duku bɛ diäär ku Nhialinyda tɔ̈ ke wɔ keei, ee rëër ke kɔc liɔp. Duku bɛ diäär ku babada tɔ̈ ke wɔ keei, ee rëër ke kɔc liɔp yen abïn. Nhialinydan ee rëër ke kɔc mam yen abïn ë dɔcde. Ye wɔ ke tɔc na cuc. Cɔl ë Bɛ̈ny Kërtho yen ë tuɔl akɔ̈u. Rin ke Bɛ̈ny aye wɔ ke tɔc, acï cɔl ë Bɛ̈ny Kërtho yen ë tuɔl akɔ̈u. Cak naŋ dhurup juëc yen ë tuɔl akɔ̈u ala. Cak naŋ alɛ̈th yen ë tuɔl. Ë cak dhil ba muk nhial yen ë tuɔl. Ë cak jiëp ë ciɛn wëu yen ë tuɔl akɔ̈u ala. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt kënë. Merry Christmas. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, ke cï wɔ nhuɔɔm Nhialic piŋ ku cuk miɛt de thiip. Ayen kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt kedhie agut community. Kë tɔ̈ paan Kolnyaŋ, yen tɔ̈ Malek thïn, anɔŋ kë looi, ku ke wɔɔk cɔɔl. Kɔc bɛ̈n tënë acie kɔc abac. Aya abun abɛ̈n. Kë looi Malek en ka cie ke bɛ̈n thïn. Yen we baai, cuɛi kër ku cuɛi thɔn. We ca ke loor ku we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë ba lueel, we kɔc Anyidi, ciɛŋkë baai. We kɔc Kolnyaŋ, ciɛŋkë baai. Köölë, wɔ tɔ̈ Kolnyaŋ manë. Man tɔ̈ wɔ Kolnyaŋ, cïn raan kën bɛ̈n. Kɔc aa bɛ̈n kedhie. Nhial gɔl we kɔc ke community cɔɔr. We cï Diamond Athɔ̈ɔc aca cɔɔl, ë bɛ̈n. We cï Diamond Makuac cɔɔl, ë bɛ̈n. Kɔc kɔc cieŋ ka piɛth, ku cieŋ ka dït ke këriëëcë. Ku baai ë wïc, ku baai ë miëth, baai cie kuc cieŋ, baai cie riɔ̈ɔ̈k, baai ku tɔ̈ raan ke miëth, ku luel yen ɛn ba bï cam ke yïn. Yen ke wɛ̈ɛ̈r yen baai riëëu. Yak baai riëëu. Yak cieŋ riëëu. Yak ril riëëu. Kë yan kënë lueel, wɔ cï dac tɔ̈ tënë ë Nairobi. Ka yeke looi, ayeke looi dhïmɛn. Kë yen ke bɛ̈i dhïmɛn, wek tɔ̈ raan thïn ëbɛ̈n, raan koor ku raan dït. Kë kaar, akaar bï ke ye cɔl unity bï piɔ̈ɔ̈c. Ɛn, an Amuɔɔr Ajök, an nyan Kuɔi Makuac. Wutdiɛ̈ ee wën nyan Atëët Makuac. Muɔɔrdiɛ̈ ee tiŋ Makuac. An nhiaar baai. An ee jäl kɛm ke bäny. Muɔɔrdiɛ̈ ee bɛ̈ny, ee tiɛŋ bɛ̈ny, tiŋ wël diäär Kuɔi lueel. Aya thïn ma Adol Anyaar ke tɛ̈ we bäny ke tiŋ koor. Ku muk muɔɔrdiɛ̈ bäny abï Nuɛɛr bɛ̈n. Ee kënë, raan jam ye bɛ̈ny ku ye baai maan, bänyden acie ya bäny. Ɛn, ɛn ee thiääk paan bɛ̈ny, paan Jɔɔk Alith. Ku Jɔɔk Alith ee gɔl thiik cuɛi këër. Na beeric, ke lɔ ku thiik Baidït. Abeeric ke thiik Thany. Abeeric ke thiik Duk. Abeeric ke thiik Tui. Abeeric ke thiik Makuac. Abeeric ke thiik Abuɔdït, yen ye jale, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë kɔ̈k kek aa cieŋ paan ë jɔɔk alith man. Lëu ba baai man, acï lëu ba baai man, alëu ba baai nhiaar. Kë yan bɛ̈n Kolnyaŋ ëköölë, ee ke cɔl nhiëër baai ba kɔc bï tïŋ, ku ba wël bï piŋ. Thiɛɛi Nhialic pïïr. An ee bï wël bï piŋ, ku an ee bï kɔc bï tïŋ. Na cï ɛn, wën kɔc cïn kënë ɛn cï wɔ invited, ke kɔckë abɛ̈n. Kë cït kɔc ke 15 abɛ̈n. Ku ka tɔ̈ nɔ, atɔ̈ Nasara Parish. Ë kɔc ke bun tueŋ ŋär ke ë cɔl Rebecca Kuany Jur Kuc ku ë bɛ̈n tën. Raan lɔ ë cök ë cɔl Michael Ayör Amac ku ë bɛ̈n tën. Reverend Akat Madiŋ Martha atɔ̈ en ë bɛ̈n. En ka bun nhiɛ liep lɔ̈ŋ thok. Kë cɔl nhiëër en ka thekic, ku nhiëër ka ye cam. Anhiaar raan aguɔ̈p man ka yïn akë cam, ku an bï ka juëc cam. Wek kɔc piny man nɔm piɛŋkë, an bï ka juëc cam. Ka kïn kɔ̈k kɔ̈k ke cam, aca ke cam, atɔ̈ ayac ënë. Ku akak cuɛi këër, ku cuɛi thɔn. Ë paan ë an jam cï ciët tën, yaka ya gɔɔkic. Yöŋ riëp baai, kɔc Kolnyaŋ cäŋkë baai, kɔc Anyidi cäŋkë baai. Anɔŋ kë riric, ke luɔi ke bï kɔc. Ë ŋiɛc diɛɛr bul en ë bul akïn piath anyin. Ku ka kïn juɛɛr të yen ë juɛɛr thïn. Të ya thɔɔc ë juɛɛr thïn akïn en ë juɛɛr thïn. Të ye Makuac ë juɛɛr thïn akïn en ë juɛɛr thïn. Ku nhiɛɛr cɔɔr ë dit. Anɔŋ acuɛŋ ye cɔl ŋɔ̈ɔ̈r, ku acuɛŋ de cɔl acan. Acuɛk ka ye tiŋ tök ke dhïït. Ku ka ye ya mïthke. We baai, kë na luel yiic, ke tɔŋ jɔt. Raan ë baai riɔ̈k, aluel yiic tɔŋ acie jɔ̈ɔ̈r. Kɔc aa röt lɔ̈ŋ, bï kɔc cieŋ apiɛth. We diäär, paan ku riëëk ka we riääk en. Kë luɛɛl, an cï tuany, bïny ye cɔl Atup an cä thueet. Ku na ŋuɔ̈t an, ë kɔm cie man an bï a bɛ̈n tɔŋ week. Ku we abï yɔ̈ɔ̈k luɔi ke acï piɛth. Kɔc aa ke kɔ̈th bɛ lieec, ku kɔc aa piny bɛ piŋ. Cä piny piŋ, ka cä we kɔ̈th lieec. Week, paan Bor thiinë, cuɛi kïr ku cuɛi thɔn. Acït Nhialic man cie waar, cï rɔt ë liu, aye cɔl paan Bor aya. Diäär tɔ̈ në diäär ke paan Bor cuɛi kïr cuɛi thɔn. Kɔc ë thiëëk ënë kɔc paan Bor cuɛi kïr ku cuɛi thɔn. Kɔc röt thiaak yïk röt. Ku wën nyanku yetɔ̈, ku mony nyanku yetɔ̈. Ënkan ya luɛk acïn kë kën cam baai tënë. Acï kë riëëc cam. Acath ka lueel raan tïŋ dïït ë ɣak tïŋ. Acath ka lueel raan yïn nyiɛi, ku acie raan nyic a. Ka gam. Ku jɔ lueel yïn ya yöö yï wɛ̈ɛ̈t. Ka lueel, aa, yïn kën a yöö yï wɛ̈ɛ̈t. Ajäl yï yöö no, ka bere nɔm buɔk, ee, yïn ca yöö, yïn ca yöö ŋadï nyin, ɣak tïŋ. Këduön wë Jiëëŋ aya cɔɔi kërac ëbɛ̈n looi këpiɛth. Ɣak tïŋ aca bï puɔ̈l. Ee jamduön la tëtër, ka ca bï päl en. Ku nɔŋ kɔ̈k en diäär ke lueel nɔŋ kë kuny ke yen. Ee luɔk ke nɔŋ kë kuny wɔɔk, arɛ̈ɛ̈r ɣöt yï tök ka tääu ku jɔl ke piŋ. Ku ka piŋ ë thoŋda, ë nhiaarku, ë kɔc wäär cï jäl, cï kök. We baai, acïn kë mit awɛ̈ɛ̈r Nhialic. Ku Nhialic, ënɔŋ ka piɛth cï ke luöi wɔɔk. Ëŋa cɔk wä rɛ̈ɛ̈r ënë, we kɔckuɔ. Akɔɔrku buk kakuɔ ya looi, ku mɛrku Nhialic thïn. Kë yen kɔc gääu, kööl tök, an cï bɛ̈n ke këde tiŋ ariik looi ënë. Raan ca yöö, ee Elijah Makuɔl Thut. Yen ka ca yöö. Wɔ cï bï rëër, buk röt bɛ jɔt buk kɔ̈ɔ̈c. Kë yen kɔc gääu atɔ̈ kenë wek, wek diäär. Alëu week, na nhiaar kë ka ye ke looi, bï cieŋ na tɔ̈ wɔ ye Jiëëŋ, we duɔ̈kkë gääu. Na bä ya gääu, we duɔ̈k kɔc cɔɔl. Na tïŋ raan ë thaŋ nya bï week, ka cï ber bɛ̈n raan dït cït mandiën. Kënë akaar bä luaat wek kɔn nɔŋ ka ya ke looi. Ɣɛn cï Nhialic leec. Këriëëc ë gɔl Kolnyaŋ, nɔŋ raan cie kan lueel nhial. Thukul ë gɔl Kolnyaŋ, Nhialic ë gɔl Kolnyaŋ. Acïn të ɣoc ë thïn, duɔ̈k riɔ̈ɔ̈c ku duɔ̈k piɔ̈ɔ̈th diɛɛr, kë kɔn ë ɣoc piny nɔm pïïr ë jɔ liu. Na nɔŋ kë Kolnyaŋ looi cie manë, ka nhiaar. Akïr mac Bol. Kööl wäär wɔ ke cï rɔ̈m ɣɔn yïn. Ke kɔckuɔ, ca ŋic nɔŋ kërac thïn, bï din ë Duk ka ketku, bï din Tuic ka ketku. Acïn raan cie nɔm ë lɛi paande. Ca tiŋ Jɔ̈ɔ̈k aye lueel wundɛn Jɔ̈ɔ̈k, an, tiŋ Jɔ̈ɔ̈k. Ye Jɔ̈ɔ̈k Macɔ̈ɔ̈r, ka lueel an, tiŋ Jɔ̈ɔ̈k Macɔ̈ɔ̈r. Ye Jɔ̈ɔ̈k Mayän, ka lueel an, tiŋ Jɔ̈ɔ̈k Mayän. Tiɛɛl ca tääu we piɔ̈ɔ̈th, raan jam bï a bɛ̈ny ye baai nhiaar. Bɛ̈ny acï baai maan, rin ke Nhialic. Yïn tiŋ baai Pale, raan baai Pale. Mama ka jam ye turi. Linda. Yari. Yari. Agudo, agudo. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Bɛ̈ny Agudo, Agudo ko. Athiɛɛi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn cï diäär ke wut Kolnyaŋ ŋɔ̈ɔ̈r. We paan Bor cï guiir ɛn. We yakë welcome rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë jam ɛn thïn we kɔckuɔ. Acïn ka juëc ye ke lueel cï piny cuɔl. Këdiɛ̈ lɛc ka dhuɔ̈k Nhialic. Ku alec paan Bor man cï guiir. Wɛ̈t amɛthkuɔ mïth ke Junubin cï bɛ̈n ë thok wääc. Wä cuk ke lɛc wek kɔc man cï Kolnyaŋ kum kɔ̈u. Ya wɔ kum kɔ̈u. Wɔ paan Bor. Aya lɛc ka dhuk wek acïn kërɛɛc bï ke diäärku. Diäärku aa baai jak nhial, baai ye kën nɔm, baai ye piɔɔny, baai ye Nhialic. We cakë leec wek kök cië. Alam ciɛɛŋ akɔ̈u acä guɔ tïŋ. Acä lam Anyidi tɔ̈ akɔ̈u. Kë yan kɔ̈c en, ŋiɛc cï ma lueel tënë ke tiŋ Anyidi. Baai rɔt cor wek kɔckuɔ. Kɔc dït ke tɔ̈ Anyidi tënë acï tɔ̈. Raan tök ë niööc ka la ja riääk, tiŋ dït Anyidi en ka lëu kɔ̈ɔ̈c en. Diŋ Mabiöör Diɛɛr ë tɔ̈ tënë wɔ yiic wäär ŋiɛc ke wek kɔc tɔ̈ Nairobi. Na cï riääk bɛ̈n yen ka cen jäl ke la Junub. Na tɔ̈, alëu ba jam nyin Anyidi. Ku nɔŋ atɔ̈ Kenya, ka lëu ba jam rin ke alam ciɛɛŋ akɔ̈u. Cän ɛn ë nyal Kolnyaŋ. Kolnyaŋ ëbɛ̈n yith ke kedhie, yen ke të ciɛɛŋ kënë. Yen ka yan jam ku luɛl aka piɛth na cä guɔ cɔɔl rin ka Anyidi, ë thaa Anyidi, yen ë kɔɔr ba jäl nhial. Ku ma lec na ye këdë ku duk ke yïn ke döŋ ciëën. Cïn kë cï rɔt maan, ë wɛ̈ɛ̈r ke luɛɛl. We mïth, we wɔ jäl tiɛɛr wakɔ̈u. Wɛ̈ɛ̈r akaar kë bä mar kakuɔn yiic. Wakɔ̈u cuc bɛ duëër kɔɔr. Ka cä piŋ waya. Na ye kë ban thök, ke kak nhiac ke jany yen en. An cï kör ba la thïn. Ke an jam an cï la thïn. Acie cai raandït. An ë raandït. Wël acïn ke ya kɔ̈th. Ku kɔc dït akuc röt tɛ̈ ka cie yï mïth buk ke jäl. Ka duɔ̈k kɔc dït wacï röt ŋic. Wacï röt ŋic. Na ŋicku röt, ëndë ke wɔ cɔlku röt. Tɔ̈ en wɔ yiic, ku buk röt jam. Ayuku cɔɔl en, ku acï la looi bï, en ka an jam an cï la thïn. Nhialic paan Bor en ka bï kakë looi. Ku nɔŋ na ye raan, cï man tään tïn acä lë ba lueel, cï lë ba rɔt kuɔ̈th, cä looi. Ku Nhialic ëtök cï wedhia. Nɔŋ tiëŋ ë wëndiɛ̈, nɔŋ wën nyankäi, ku ye wëndiɛ̈. Alɔn jɔŋ ku cä wën nyankäi, ku ke wëndiɛ̈. Diäär ke wɛ̈t cä bɛ̈n en ke rou, nyandiɛ̈n ɛn kuëndiɛ̈. Ku tiëŋ ë wën nyankäi, we cak leec. We cä kum kɔ̈u, ku nyan nyankäi an cï piɔ̈u la yum. Kɔc cï tënë kɔc alir yiic. Man yïn wut Kolnyaŋ, yïn ca dhuɔl ë yïn man cä cɔɔl. Thiëëc Nhialic pïïr, ee yen, wɔ kɔc rïïr, wɔ ye kamaan, wɔ ye bï gäi kakuɔn ke wɔ ye kɔc ke Nairobi. So, ee mafrud ca dac jam wën, ke kɔc akɔɔr bï jam ëbën, cïn raan man bï jam. Cause këpiɛth aye tɛ̈ɛ̈r, aye ŋɛɛn nhiaar cï röt lɔ jam. So, thaŋdiɛn cän bɛ̈n yan cï kɔ̈k dhäŋ wei ëmën adhiɛl apiɔ̈u yum. So, kë dhaman cï bï lɔ, kë rin cän ë cɔl Dhiu, cɔl Dhiu Luaŋ Jɔŋ Anɔn. Yen an raan Makuac, an muɔny Ater, ku an muɔny Ɣɔl. So, piɛth ba kɔ̈ɔ̈c ënë, në ëköölë, ke yɛn kɔ̈ɔ̈c acie nhiaar jam, ke kï raan ëbɛ̈n, raan ë kɔc ke rou dhiit, ŋɛk yï wun dhiit kenë man, thiëëc Nhialic pïïr. Kɔ̈k ka naŋ cäl dït arëët në pïïr de raan yic. So gɔl të yïn ŋɛk tɔ̈ yïn thïn, ku jɔl aa yɛn adɛ̈ɛ̈në. So ë pan nɔn cï ɣo nïïm kur ëköölë, aa kɔc ke rou ke dhiëth en, ë dhiit raan cɔl Abuɔl, Buɔl Mayen Aŋɔ̈ɔ̈r, nɔŋ Ateet Balaŋ Ɣal, thiëëc Nhialic pïïr. So ɛn an ke nɛ̈ɛ̈rde. Ku kɔc juëc acä dhäŋ wei në raan nyiɛc bä dhäŋ wei ë wun. Ku jɔl aa kɔc ke thiääk en, ku bɛ̈ɛ̈i number 3, thiëëc Nhialic pïïr. Ke ye Nairobi alë ba luel ke corrupt. Na yïn kuc ëtɛ̈ɛ̈n, kïn cie dac cɔɔl, thiëëc Nhialic pïïr. Ku na cak a dhäŋ wei ke ɛn tom tiit ë cï ba bɛ̈n akër, ɛn ë mɛnh nyankäi, rin ke Bɛ̈nydït. So we cak muɔ̈ɔ̈th we paan Bor cï guiir, we kɔc ke Nairobi, we ca kek leec arëët, idara duɔ̈n, alɛɛc. Kɛn en leec, ë paan en yen ka juëc ayeke looi thïn. So, mana we kɔc rɛɛc arëët, we kɔc tɔ̈ në Nairobi. Këde rou, kɔc ba ke leec arëët aa ye diäär. Diäär ke paan ë Nairobi. Diäär tɔ̈ në Nairobi alɛɛc kek arëët. Kɛn ke leec we paan Bor, kek aa ye majority ënë. Ku paan Bor athiëkic arëët. Mana diäär anɔŋ kë loikë, thiëëc Nhialic pïïr. So anɔŋ kë loikë arëët, në ke cï ke piɔ̈ɔ̈th päl wei ku bï baai bï gɛ̈ɛ̈r röör, ka ya luel ke cï baai wël wei. So röör tök cä tɔ̈ ëmënë, adhil cath masulia de diäär, thiëëc Nhialic pïïr. Because kɔc aa ye tɛ̈ɛ̈m, cï man diɛ̈n ëmënë, an jam aya raan Nairobi, ku an ë bɔ̈ South Sudan. Ku raan dɛ̈ tɔ̈ piny tɛ̈n ajuëc arëët, thiëëc Nhialic pïïr. Raan dɛ̈ bɔ̈ abroad, raan dɛ̈ bɔ̈ USA, raan dɛ̈ në Canada, ku raan dɛ̈ në Australia. So mana diäär, kek aa cieŋ Nairobi, ku kek aa ke piɛth paan Bor ayï ke looi ben wɔ ke pol jëmënë, thiëëc Nhialic pïïr. So acie kanitha, lakin wɔ ye kɔc ke Nhialic. So ɛn në kë koor dhaman wël aa ye miɛt arëët we panda. Ku dhaman akoor anyiɛɛn akɔ̈k kɔ̈k cä ke waan ciëën ke kɔɔr bï naŋ purtha. So ë kɔc ka bän ke jam cï cɔk koor. Raan ba leec, ë nyan nyankäi. So man yen ë Nyaluak, yïn lɛc arëët ëcän ca panduɔ̈n cɔ piŋ, ku ca wunduɔ̈n cɔ piŋ, ku ca paandu cɔ piŋ, thiëëc Nhialic pïïr. So kë yï raan looi, ku cï ye looi ke këpiɛth, ke ke ye lëër raan aya lɛɛc, aye lueel ayïn cuk leec. So raan ëbɛ̈n amit piɔ̈ɔ̈th kɔc cie thiaak, amit piɔ̈ɔ̈th cï man kɔc ë Kolnyaŋ kuc Guala. So yen ke cɔk kɔc ke dhiëth en, wun Ajaŋ Anuɛɛt, amit piɔ̈ɔ̈th arëët. Yen ke cɔk de wɔ ye kɔc ke Makuac, wut Ater, wut Ɣɔl, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, cän mɛnh nyan acï ke piɛth la looi. So, Ke wɔ ye kɔc ke Makuac, wɔ nɔŋ cïn Kolnyaŋ yic. Ca bï bɛ diëëc cök kɔc kër ëmën aa kɔc kun nïïm ënë. Raan kër, ee mɛnh nyan Atëët Balaŋal. Ku raan tɔ̈ ke MC, yen ee Madöl, ee mɛnh nyan Atëët Balaŋal. Thiëëc Nhialic pïïr. Man aa Makuac cï tɔ̈ nhial na, ku ya luɛk anɔŋ kuny Kolnyaŋ. Can ka piɛth kërou abï tuɔl, ke ke cök kɔ̈k ë Makuac ë Balaŋal. Man aa kënë an, woi, wɔ wën Kolnyaŋ, wɔ dhil cath apiɛth, wɔ kɔc Kolnyaŋ welcome. Ba bɛ̈n Makuac, ba bɛ̈n paan cɔl Ater. So, wɔ bï käk piɛth wɔ cït ke kërou aba dhiɛc ke yɔ̈ɔ̈k keek. Në kë koor ë dhaman, ke we paan Bor, ku we märciɛn ke diäär, në cakë leecë. Tiɛŋkë we nyïn dɔ̈ɔ̈r. Kɔc tɔ̈ ke ye bäny, cïn ke baai tääu ke cin, ku berkë nïïm liääp, ku kumku nɔm piny, ke ka berkë bï gɔ̈k. Ala röör bɛ̈n mia, ka bɔ̈ ke luel adiäär ca baai looi wädë, bï juiir adë, thiëëc Nhialic pïïr, bï ciir adë kënë. So, man aa kɔɔr ba we nyïn tiɛɛŋ, na ye ka piɛth yakë looi ë Junub Thudan, ku wai piɔ̈th amiɛɛr, ku na berku bɛ bï yök nɔŋ ka thii ye ke lueel piny, ku wɔ ber bɛ gäi. Man bɛ̈r we nyïn tääu pinyda, we diäär ke paan Bor tɔ̈ në Nairobi, kë piɛth ye wɔ we leec cï jäl na. So, wɔ kɔɔr bï we ya piŋ we tɔ̈ apiɛth, ku na bɛ̈rkë kuɔ̈c atɔ̈ ke wɔ yiic bɛ̈l atɔ̈. So, ëmën bɛ̈rkë piny cï tïŋ apiɛth, agoku bɛ piɔ̈th miɛr. Ku cuk bɛ la thïn Nairobi piɛth ɛn wäär riŋ ariɔ̈ɔ̈k en, bï juiir adë kënë, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, an ke dhil bɛ̈n jɔŋ anun, rin ke Bɛ̈nydït. Mɛnh nyankɛ̈i, aca yiɛ̈n 100 dollar, we ca kek leec. Diäär, märkuɔ cï bɛ̈n tɛ̈n, we ca muɔ̈ɔ̈th. An cï kɔc juɔ̈ɔ̈r Bor cï bɛ̈n an, wääc kedhie, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Kë tueŋ, apology ka buk gam on behalf of family diɛ̈. Can an cï bɛ̈n an cï gääu. Kënë ca nyic. Wa lek ɛn wën miäkduur thaa, ku ë suppose ba bɛ̈n earlier. Can kërë Kolnyaŋ ku looi ku ta baai tɛ̈n, kan dhiɛl tɔ̈ thïn. So we ca ke gam apology, we kɔc cï ruu abï piny cuɔl cï man rin Kolnyaŋ. Ka looi, kë looi baai tɛ̈n, Kolnyaŋ, an cï thiëëk Kolnyaŋ, ku raan Kolnyaŋ. Ku raan nɔŋ diɛɛr ket keek, ke cï kɔc kuɔ̈n nïïm, ee tiŋ Kolnyaŋ ë dhiɔmdiɛ̈, we nyankɛ̈i. So, we ca ke leec we kɔc cï gam ba bɛ̈n rin Kolnyaŋ. An cï bɛ̈n wën kɔc paandiɛ̈. Mat nyandït ke. An cï Kolnyaŋ aca laar Malual Giɛɛr Nyaŋ, Awilis. Can ke cɔl ruääi wek paanda, ke kë piɛth arëët. Araan jam wën nïïm tënë, an wën nyan bï pap. So, yeku them ruääi, ba thiëk paanduɔ̈n, ku ba lɔ Hancock, ca ruääi ë kɔc ruk. So, we ca ke leec, we diäär kɔ̈k cï ke thiaak Hancock, cï bɛ̈n Kolnyaŋ, ke we cï mïth Kolnyaŋ, ke kë piɛth aya. Kë ba lueel an cï bï gääu arëët. Acïn kë dït ba lueel, aya lɛɛc aba gäm we, we diäär muk mïth ë paanë. Aluɛl naŋ run këde, adhia 20 cuɔɔi an kën tiɔm kën ba kac yic min jäl ɛn 2002, të cɔl Zimmerman. We ca ke leec we kɔc muk mïth, ɣän wääc wedhie. Mɔ̈k mïth, ye mïth ke Bor, ke ye mïth ke Junub Thudan, mɔ̈k keek bï lɔ baai. Kë tueŋ ba lɛ̈k wek ke wɛ̈t yen ba lueel, Ɣɛn, ɣɛn cie politician, ɣɛn civil servant. Kë ba lɛ̈k week, paan tï, yen ke paanda. Kënë, ë të bï wɔ bï guŋ thïn, wäär Tueny Deŋ, yen ke bï wɔ bï guŋ baai tënë. So, ɣɛn raan tɔ̈ baai tënë, yak mïth yak nyuɔ̈th baai. Man de ke baai ka tï, mïth ca ke la bɛ̈i wäär, thök run wäär, atɔ̈ tënë Nairobi, la ke bɛ̈i Australia. Ku laar ke Bor, ca nyuɔ̈th ke kënë ke paanduɔ̈n. So kënë ala ba thɔ̈n wodhie, ɣän tɔ̈ wodhie, paan tï ë paanda. Ku paan tï, yen ke bï wɔ la tueŋ, buk nɔŋ ka piɛth. Acie bɛ̈i ke nyïn cie man rëër wɔk, or kɔc cï lɔ Australia or America. So we ba ke yɔ̈ɔ̈k, we kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë wedhie, yak mïth mu nyuɔ̈th ke baai, yen ke baai. Kë ba cuar ke kër akër, baai, nɔŋ raan cï jam në tënë, ku lueel baai, aŋoot kën bɛ̈n bei, baai ë bɛ̈n bei. Baai ë bɛ̈n bei, ai raan ŋoot piɔ̈u jam man de baai akën bɛ̈n bei, ka cie yïdu. Ke cɔl boundaries or borders, acïn paan cïn problem borders. Junub Sudan is not exceptional. All these countries ke piny nɔm ya ke piŋ anɔŋ issues ke borders. Ku acie kek pen bï a independent states. South Sudan ë independent state, baai ë bɛ̈n bei. Some of us, yïn proud ba lɔ paanduɔ̈n ba represented anywhere le yïn thïn. So kë kär ba lɛ̈k week, ke we mïth ke Bor, and particular mïth Kolnyaŋ, paanda ë bɛ̈n bei. Ku cï looi, cï akuma Junub Sudan cï looi, ya yɔ ajäl ëmën yï lɔ paan diäär alɔ 1 hour and 30 minutes. Yoku Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc man adɛk akuma Junub Sudan anɔŋ kë cï looi, anɔŋ kë cï looi baai, anɔŋ kë cï looi citizen. Pälku kɔ̈k juëc kɔ̈k, ke wɔ ye kɔc Kolnyaŋ, wɔ lec akuma Junub Sudan, ku wɔ kääc wan yen. Wɔ yeku lueel man de akuma Junub Sudan, ë Kolnyaŋ, acï them, cï luɔi ke piɛth, cäär apiɛth man yïn ba lɔ Kolnyaŋ. So kënë alɛɛc, ca nɔŋ kɔ̈k juëc kɔ̈k tɔ̈ ke kɔc Kolnyaŋ, wɔ jam adë wɔ mit piɔ̈ɔ̈th wan akuma, ku akuma baai lɔ cï looi. So anɔŋ raan nɔŋ këden jël tɔ̈ kënë yen, ke ye ja lueel ke këdu kënë, cie këde baai. Yen ke wɛl ë ba lueel lɔŋ baai. Ɣɛn cï bï jam arëët, man nhiac can ë lueel, jɔmdiɛ̈, ku ye nyan kɛ̈i, acïn kë dïït ba lueel ke ya lɛɛc ë tɔŋ yïn, cän diɛɛr ke kër, aka yen ke baai lɛɛc nɔm. Man kac ɛn tënë, ɛn ë mɛnh Adöl. Adöl aa kɔc liic arëët Bor. Ku diɛɛr ye ke kër aya Adöl aye ke laar abï raan pel apiŋ ke Adöl ë paandït awai. Yen ke important diɛɛr. So diɛɛr ca kër Kolnyaŋ, abï paan Kolnyaŋ abï a jat nhial. Bor ëbɛ̈n bï a yöm ënë Kolnyaŋ atɔ̈ nhial, Kolnyaŋ cï tɔ̈ piny. Ye nyan Kolnyaŋ, cï thiaak Kolnyaŋ, ye tiŋ Kolnyaŋ, ye Kolnyaŋ ye muɔ̈ɔ̈th nhial, ke bï wɔk a proud of you. Yïn ë tiŋda. Ku kënë, can ë dhuɔ̈k lɛɛc. Kë ba lueel, paandiɛ̈. Ku nɔŋ ë thiin cï gäm week, ka ba gäm man nyandït, bï ja lueel. Okay. Ee yen apiɛth arëët. Kë thiin buk gäm week, aca kor ba caal. Buk gäär bukic. Ku acie caal tënë, kënë bï nyuɔɔth man adɛk ke nyuɔɔn akɔ̈u, paan Kolnyaŋ acï kony ɣɔn ë raan kër, acï kony. Anɔŋ kë cï la kony ë bukic, kën ke la ba lueel, we ca ke leec. Nhialic kën week. DJ. Në man Agara, diɛɛr piɛth kun cä ke cak, amïth wɔ ke piɔ̈ɔ̈th. Ku jɔl aa kɔc cï kënë, cï en looi, cï en looi, aca ke leec yadë. Because acie simple can bï kënë bï looi tënë Nairobi. Ɣɔn ë wɔ ke thïn ënë, kɔc aa rɛ̈ɛ̈r ke kɔc aa ba kuk yan ë kuïn mïth ke bï kɔc. So kɔc ke cie gɔl kënë ku jɔl aa kɔc röt gam cie looi, aca ke leec arëët. So before ben wun nhial jam, ka ba kan lieu thok, dhaman ë lɔ, so cïn ka juëc ba ke bɛ lueel, ku ca kek lec arëtic. Nyan lɔŋ Ajak ku jɔl a Col Akïr. Wël ba ke yɔ̈ɔ̈k, la ke tueŋ ënë diɛɛr kuɔn. Diɛɛr kuɔn apiɛth arëët, because Nairobi tïn acïn kë ye bɛ guɛ̈ɛ̈r like this. Käŋ aa, kɔc apiɔ̈th nyal käŋ yic. Ba na yök këdu ke guëër ëlë, ke ke cɔl thiɛɛi yic en ka yen kɔc guëër. So acïn këdï ba lueel, wun nhial, ba lieu thok 10,000 before ben en jam. Wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët. Kë tueŋ ba kan lueel, kɔc guiir tënë wedhie wek cak leec. Kë tueŋ, an cɔl Gai Madiŋ Ajuɔŋ. An mɛnh Kolnyaŋ, panda Guala. Ba lɔ kɔc bɛ̈n yic, chief guest. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët na tɔ̈ online tɛ̈n ca leec. Kɔc bɛ̈n kɔc dït, cï bɛ̈n tënë. Cak muɔ̈ɔ̈th, Ambassador Nyuɔn Akau yïn ca loor, ku jɔl aa kɔc ke Nhialic, tɔ̈ në kënë wɔɔk, cak muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl aa kɔc bäny tɔ̈, yen bɛ̈ny yen muk Nairobi, bɛ̈ny Bor community, yïn ca leec, bɛ̈ny Tuic community tɔ̈, aca leec aya. Jɔl a bɛ̈ny Dukin, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Wek cak leec ya. Ba lɔ jam dït. An cï piɔ̈u miɛt arëët ëkööl ba kɔ̈ɔ̈c ëtënë. Can, kë tueŋ, guest of honor, aye gäm raan wën, yen nɔŋ kë cï kan looi in the field, cï man kɔc kut ɣɔn yïn ëkööl ë cricket. Raan wën expert in the field, aye gäm guest of honor. Raan nɔŋ kë cï looi in the community or in the country, ke kɔc ka honor, ke gäm guest of honor. So war UN, ama dul aca leec wël cï ke lueel, war UN ɛn bɔ̈. Ɛn bɔ̈ tïn ke pɛɛi ni. Ɛn. Ya. Ɛn bɔ̈ në ke pɛɛi ni 95. Ɛn bɔ̈ Australia. Na ye pɛɛi ni 63, ama dul UN. Ku ɛn ajuɛɛr loi rɔt. Wa juɛɛr ë kɔc Kolnyaŋ, ku wɔ kɔɔr guest of honor. Wa jal winy madu, guest of honor acie gäm raan wën ë wïc looi in the community. Acïn title ye tɔ̈ kënë ɛn. De ya ɣɛn kï rɔt juiir ɛn ë bɔ̈ në kaman, ku raan ë kaman acie bɔ̈ ŋɔ̈u ë dhil. So kënë acï rɔt lëu nɔŋ ɛn. Ku lueel ka lëu bï looi yïn gäi cï raan ë bɛ̈n ku këduön Kolnyaŋ. Wa lueel ka piɛth arëët, na ye këdɛn Kolnyaŋ cï man ka ban gam, na ye dɛ̈ wën ka cä lëu ba gam, because ka cä liu kënë ɛn kedhie. Ya lueel na ye kë wun wun ku cï bɛ̈n. Acïn a lor na nɔŋ tɔŋ cï bɛ̈n, bï yïn cï riaar, ku bïk yök tɔŋ ë thäär, bï yïn cï riɛɛr wun, kë yïn la thïn cï riɛɛr kë panduön. So wäär yïn kë panda ka can piɔ̈u miɛt ku luɛl ka ba looi, na jɛ, na ca kaman, wën cïn yïn panduön acä yïn kën a lë ba looi. So kë ba looi thïn, bɛ̈n nɔŋ week, ku support ya ba gam. Can diäär kë raan diäär Kolnyaŋ, ban raan Kolnyaŋ. So na kua Kolnyaŋ, diɛt kën yïk ke arëët, a Kolnyaŋ ayï bɛ̈i nhial arëët. So guɔ lueel aca gun ku ca cɔɔl ëkööl cït gun amit piɔ̈u ba la tɔ̈ röt ke. So my support abï tɔ̈ kën week. So kënë ka can bɛ̈n thïn nyin ëköölë. So amit piɔ̈u wek kɔc guiir wedhie, wek cak leec, support ca ŋëm ëköölë ke piɛth arëët. Ba jal lɔ në jam dït. Ke cɔl kët wek kɔc kuɔ acie kë piɛth yic. Ee kërë, ee kɔc, ayïn tak thïn arëët. Wek raan nɔm mïc ke ket. Raan ëbɛ̈n anɔŋ gift de, ba na riɛt rɔt thïn ba ya ket ke cïn alöŋ. Tɛ̈ ɣɛn ya them ba ya ket ke cïn dïn bɛ̈n tɔŋ ɛn. So, wäär cïn ë kɔc kë cïn ke bɛ̈n nhial, ka wa lec ke bï tïŋ kɔc ka nɔŋ kë looi ke la tueŋ baai. Ku ka kɔc juëër, kë bï bɛ̈n nhial kööl diɛɛr, ka yïk ke diɛɛr keni. Aa ka yïk ke tïŋ, ku ka ka röt looi. So, kɔc cïn nhial ke yen den. Ku ka kɔc entertain. Kɔc wën na tääu dïndun ca piɔ̈u miɛt, dïndun nhiar, ku tääc ku piŋ jamaath ka nɔŋ ku jïïr. So ke kɔ̈kë, akɔn nɔŋ yic, akɔɔr buk ya riëëu, ku akɔɔr buk ya leec, ku këden looi looi ke. So wek cak leec, we diäär wär mɛthie, këduön luɔi ke. So kënë diɛɛr mɔ̈k kën wën nhial, ku lakë tueŋ wën ajuɛɛr cïn ɛn luöi yen wek. Cän ayï ket ë käk baai, ke baai ë yï leec, ku baai ë yï nhiaar. Bän ayï ket, të cïn nyuɔ̈ɔ̈ny nyindun ket, ku yï kɔ̈k ë bɛ lɔ rɔ̈ɔ̈r thïn, kënë acï lɔ tueŋ. So kënë la riääk arëët, ee kënë kɔc kɔ̈k lɔ jïïth. Na cï kɔ̈k jïïth, kɔc lɔ leec baai, ke baai support cï man cïn kɔc bɛ̈n kedhie, kɔc aa mit piɔ̈ɔ̈th ë bɛ̈nduön. So wek cakë leec ë kënduön kɛ̈ɛ̈r tueŋ, ku lakë tueŋ wën ajuɛɛr cï Nhialic yen week. So, ë number two ban jam, wek kɔc Kolnyaŋ, an raan Kolnyaŋ. So kɔc bɛ̈n ëtök, kek aa kɔc tiɛm. So na yuk ka kɔc looi ku wɔ ye kɔc Kolnyaŋ, go mar ku wɔ ye Bor, abuk la wɔ ye Jonglei ëbɛ̈n, abuk la South Sudan, ku yuk mat ku wɔ cïn tiam wɔ. Cän ayuk mat, ke mɛnda wɔ la tueŋ, ke ka yuk looi kedhie ayï pial. Cï man anɔŋ kë lor cï man support wɔ today, na cïn mɛt ka cï kɔc acï bɔ̈. So tääu ku mɛnduön tueŋ, ku lakë tueŋ wën baai. So kënë ke thɔ̈n wek arëët. Në ka lec wek kɔ̈k Nairobi, ɛn cï raan Nairobi, ɛn kaman, ɛn kɔ̈k ke jam. So ku nyinduön nyin wek thïn. So mär ku wedhie ke wek kɔ̈k Nairobi, acie only Kolnyaŋ community, but ke kɔc ke South Sudanese tɔ̈ në Nairobi atɔ̈ në mɛtic, ɛn ke bï wala tueŋ. Mostly kɔc tɔ̈ Nairobi aa diäär, ke ka mïth. So wek kɔc tɔ̈ Nairobi tiɛɛr ke nyin röt, ku yak röt tïŋ. Ɛn ka juëc kɔc jal wei, ënë, cï man ka röt looi social media, a lot of things are looi social media. Ku ka kɔc jal wei arëët. So social media nɔŋ disadvantage ku advantage ke. Ku disadvantage ke, ali advantage ka juëc, but disadvantage ka cuk lööm arëët than disadvantage ke social media. Ya social media wɔ kun ya wan kɔk kɔk mec. E wɔ nyïïr wan kɔk tɔ̈ wan kɔk. Ayin wɔ information wɔ ayuk laar bï. Ka ke advantage ke, but the disadvantage ke, aka wën kɔc ke lɔ yï anu bullies ajuëc thïn, harassment kɔc rɔt harass in the social media, kɔc rɔt laat. So tiɛɛr ke nyin keek, ku ye ŋɛ ye tɔ̈ në social media ke yï rɔt, ye cï raan de bï kac, ku cï raan de bï kac. So ka ka tɔ̈ ya. So kënë kë ka bä mär wei. Ɛn cï bï jam arëët, acïn këdï ba lueel can, ë cï lueel nhan ë kë rɔt juëc, ë kë jë mɛny. So na ca bɛ̈n cï man ë köölë, ka cïn wël juëc ba ke lɛ̈k wei. Can acï expert in the field of music kɔc kï tïŋ ëbɛ̈n. So acïn kë juëc ba ke lueel yak music mun ap tueŋ wadï wek kɔc kï. Ba ya lueel support ya tɔ̈ wek kɔc kï rɛ̈t. O cak wek rɛ̈t, wek cak wek guɔ̈r rɛ̈t. Jam dia cï wek tëmec arëët. My, ba jam along Guala community in Australia. Wäär jana rɔt, wɔ ke bï naŋ ajuɛɛr, ben wɔ tiŋ wan madha, we nyan kɛ̈da, bɔ ajuɛɛr cït kënë bï tɔ̈ ke bï looi ajuɛɛr. Na wäär cä ajuɛɛr ke rɔt bï tɛ̈m thïn, ë ka cïn kë cuk bï ŋadï, ajuɛɛr kënë acuk päl bï nya kën bï looi. So ke ɛn ye secretary in the office, ku jɔl a bɛ̈ny chairman, wɔ cï bï riak lɔ dhia, chairman ke kɔn bɛ̈n before me, ku ja bɛ lɔ kuany cök. So our support nɔŋ tiŋ wan madha, wäär cïn bɛ̈ny bɛ̈n, ɛn bɛ̈ny ye tɔ̈ kën kɔc tɔ̈ tï. Ku lueel man cï wɔ jäl wɔ dhia ka cï raan tɔ̈ tï, ka cïn ajuɛɛr ka kɔc kɔn lɔ kuɔn yïn in the community bï nak bï bɛ̈ny. So bɛ̈ny, yen ya jïth cï tɔ̈n ku lɔ, ye lɔ Juba, cï lueel my support, aca gam ke 10,000. So ke cï lueel ŋäc da ajuɛɛr. So raan dɛ yen ye treasurer in our office, yen cɔl Biöl Aŋaar. Wun ke wun lip këde thok ënë, cɔl Aŋaar, Aŋaar Dhuka. Ë cï lueel na tök baba. Baba cä liu thok ke cï $100 ke Australian dollar acan baba liu thok jam de. Ë yen ya Biöl. Aluel Nyaluak aca support ke cï $50. Ku jɔl a tiŋ de ke tha jïn de ë 50. So këden bɛ̈n ë 100. So cïn ke Nyaluak, cïn ke support ë 100 Australian dollar. Yï Biöör kënë tiŋ de. Jɔl a 100 wën cïn wun liu thok, so këden ë 200 bɛ̈n. Long my support. Acïn këdï tɔ̈ kënë ɛn, ban we support. Ban anɔŋ kë loi rɔt wunda. Ku cie cïn kë tɔ̈ yïn raan yï riaar rɔt dhaman dun ya. Aca lueel nhan ayuk tɔŋ ke thäär wun cï lë bä riɔ̈ɔ̈c cï mɛ̈r athïn bä thɔ̈ɔ̈r wën keek. So my support acie kë bï dït arït, ee kë thiin kuɔr wa mar kan ye thök. So we cakë support in 50,000 Kenya shilling. So my brother, my brother Mami Deng Ju, nyuc piny tëde, they just supported 5,000. So, atɛ̈ɛ̈u wek bï thök aya. Wek ca leec brother Mamer. So, yen ke my support, yen ca gam, wek ca ke leec arëët, Nhialic abï tɔ̈ kenë wek. Wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, wek ca ke leec arëët, wek kɔc ca support ca liu thok. Wek nyïïr akecia, wek ca ke leec arëët, support ca gam. Pretoria ca ke leec arëët, ku jɔl a dhiëëu cia. Aca support ɣɛn cï piɔ̈u miɛt ke kɔc cïn ke kɔc cïn ɣɛn ëköölë, wek ca ke leec arëët, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ku jɔl a tiŋ wën nyankäi, yïn ca leec arëët, your support. Wɔ kën kan yök wën yïn, ke first time wɔ piŋ wën yïn ɣɛn tɔ̈ Australia. So yïn ca leec arëët, ku jɔl a nyankäi, Atɛ̈ny Madiŋ yïn ca leec. Kɔc cï kɔc wën ɣɛn, Acol Nhial yïn ca leec arëët. Ɛn kɔc cïn kɔc wɛ̈ɛ̈r. Mama Yuaŋ dït ke raan dït, man yïn tënë. Wek tiŋ dït Guɛlɛi, yïn ca leec arëët Mama Yuaŋ. Ku jɔl a diäär Guɛlɛi tɔ̈ në wedhie, wek ca ke leec kɔcduön, ku rëërduön apiɛth arëët. So amit piɔ̈u ë tɛ̈nduön tɔ̈ wedhie, wek ca ke leec, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. So na nɔŋ raan ca waan kɛ̈n yïn, kɛ̈n gɔ̈r yïn, ke malec, yïn ca loor. Nyïïr akecia kedhie, yïn ca ke leec, man Ayuen Gäräŋ, yïn nyan dït tɔ̈, yïn nyan kɛ̈i dït, yïn ca leec arëët tɔ̈ cïn kɔc yïn wɔɔk. Ba jal lɔ, yïn tiŋ wan määth. Wok diäär wan ke thiëk wedhie, diäär Kolnyaŋ, kënë wan apiɛth arëët. Wek yï ba ye we leec, ba ye nhiam week, diäär ca kër adiɛt. Ai, mama tiŋ wan määth. So diäär kuɔn ca kër a, Nhialic abï we thieei, we ler panda nhial arëët, wec ca piŋ. So, mar kënduön anɔŋ kɔ̈k kɛn ke tääu, we bɛ̈ɛ̈i ke panda nhial. Ë cuk le acie bï raan thiɔ̈ɔ̈ny individual, na ca baai bɛ̈n nhial ke ya miɛt piɔ̈u kɔc kedhie. So, panda ca jal nhial Bor community, man ke ya panda arëët, diɛɛr ca kër. So, we diäär Kolnyaŋ, we nyïïr Kolnyaŋ, Nhialic ke tɔ̈ kenë week. We buk ya support na kuɔl ku wɛ̈ɛ̈r. Kënduön abï lɔ piɛth, we bï dhiëc, we bï kɔ̈k. Ke we dhiëëth kɔc, we yïn wä diɛɛr, we yïn ŋɔ̈ɔ̈th diɛɛr kɔ̈k bɛ̈n nhial, we ca ke leec arëët Nhialic kenë week. Bɛ̈ny diäär Kolnyaŋ, man Nyaluɛɛth, yïn ca leec arëët, nyan yïn cïn ajuɛɛr kë, diäär Guɛlɛi. Yïn ca leec arëët lon ca looi, acie lon piɛlic, ke kɔc cï ɣak ba kuɔn yïn, ke ca ajuɛɛrdu. Nhialic kenë yïn, Nhialic abï miɔɔc yic, ke kɔc cï ɣak ba ya kuɔn yïn, ba ya tak ka lɔ tueŋ baai. An kɔc tak ka lɔ tueŋ baai, ke ka yïn Nhialic ke thieei. So acie na nɔŋ käŋ ɣɔn, ŋö yen yïn këde looi, këde ye looi can, ë baai ka laar tueŋ. So Nhialic kenë yïn ca leec arëët, diäär Kolnyaŋ. Bɛ̈ny Kolnyaŋ yïn ca leec tɔ̈ yïn tënë. Yïn nɔŋ kɔc juëc muk keek. So yïn nyin tït kɔcku, yïn nyin tït mïth, yïn nyin tït kɔc kedhie. So wɛ̈t ke nyïïr Kolnyaŋ, we ca ke leec, we kääc wën wɔɔk. Athiɛɛi bï tɔ̈ kenë week, yak bɛ̈n ka ke bɛ̈n ë duɔ̈n yiic. Ku jɔl a kɔɔt kaar kenë wɔɔk, Pathööt ya nyindï, jɔl a Makuac, ku Baidït, ku jɔl ë, ku Twic East, ku jɔl a Duken, we ca ke leec kɔc cï kɔc wedhie. We ca ke bɔ̈ arëët, ɛn cï jam arëët tëwën, Nhialic bï tɔ̈ kenë week. So we ca ke leec, rin ke Bɛ̈nydït. Jam cï bï dïr yïn ë määr kɔ̈k, madam akën gɔ̈r yïn, ale, an, yïn cïn madam gɔ̈r yïn, acan määr, ku kɔc yïn atɔ̈. So madam ca leec arëët, kɔc cïn kɔc, leec arëët. Nyaŋ kɔ̈u, rin ka Ayuen, Ayuen Aliɛɛr, Ayuen Gäräŋ Aliɛɛr, acïn wɔ gil arëët yic. Nhialic paan Bor tɔ̈ kenë yïn, Nhialic Kolnyaŋ tɔ̈ kenë yïn, ku jak pan ɣɛn kakë. Wek kɔckuɔ, arëët tɔ̈ arëët, ba tem la bɛ̈n Duken ëtï, ku bɛ̈ɛ̈i kënë ca bɛ̈ɛ̈i kënë, alɛɛcdu ke kënë. 100 ca yiɛ̈n wɔɔk, 100, 1000 dollar, nyin 100,000 kɛn shilling. Ku ye Kolnyaŋ community, abï wek jal yuöör telepun, bɛ̈ny Kolnyaŋ abï yuöör, ku yïn bï jal leec ë telepun yic. Ku na liu rɔt, ku warɛgakda buk gɔ̈ɔ̈r, ku ye Kolnyaŋ community në Nairobi, abï la ye Juba tɛ̈ɛ̈n, të cïn bɛ̈n Juba. Ka ba lueel cïk rɔt duk ke kënë, yïn cuk leec arëët, ku ye Kolnyaŋ community në Nairobi. Na nɔŋ dɛ looi miäk kööldä, kïn we cɔɔl ya dɛ ka ke Duken yic, wɔ bï a lɔ ya dɛ man cïn bɛ̈n këda yic kënë. Ku we cɔɔl maath, we kɔc kuɔ cak guɔ ŋɛn man thiɔ̈kë. Në cie maath, ke Nyandeŋ Elijah Manyɔk, ëtë kë la bɛ̈n Duken de mɛ̈ɛ̈i, bï bɛ̈n ke Kolnyaŋ. Alë ba lueel, ë kënë kë nyan Kolnyaŋ. Cïk rɔt duk a, mu mal ka piɛth ka. Ë man thiɔ̈k wɔ bï jal thök kɔc kuɔ, cï bï gɛth abä la nyuc, gɛth abä la nyuc piny. Ku jal lɔ payam yic. Cɔl ɛn Yol Mayɔm, ɛn ë Abaŋ Pagël. Kuan tiŋ Jïïr, monydiɛ cɔl Gabriel Mayɛn. Kë cɔl ɛn kääc ɛn, anɔŋ 10,000 cïn ɛn gäi Madiŋ liu thok ɛn. Ɛn ka cɔl ɛn bɔ̈. Kɔn cï mɛi arëët. Wek rin ke Bɛ̈nydït, wek kɔc cï bɛ̈n tënë, wek cak lec arëët. Panɛn kuɔn cï bɛ̈n tënë, alɛc tɔŋ wek. Awa tɔ̈ɔ̈k thok man de cuɔt de ca lony miöör wun thɛɛr. But baai man kɔc bɛ̈n Madina. We diäär Baidït, we cak lɛc arëët, we ca juɛɛr aca looi apiɛth. Baidït ëmënë, anɔŋ raan thiɔ̈r në bä lɔ thëënde bï jɔr. Ku bä lɔ tɛc, cïn dä. Nyan bɛ̈ny pïu, ku ka tiëŋ bɛ̈ny pïu, ku ka nyan Anuɛɛt, ë nyan Ajaŋ Anuɛɛt, ku an nyan Konan Col, Konan Anuɛɛt, rin ke Bɛ̈nydït. Ala piɔ̈u yum, bɛ̈nden cï ke bɛ̈n, yen ka caŋ tiŋ Makol Agudau. Acol Akïr Thiöŋ ku ke nyandiɛ̈, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jiëŋ. Ee nyan dɛ̈k nɔm, ee nyan yan nɔm, ee an piɔ̈u la yum, rin ke Nhialic. Bɛ̈n cï ke bɛ̈n amiɛr an piɔ̈u. Acïn këdïït bï lueel thïn, acan ee bï Nhialic bï ke kony, ku bï kɔ̈k bï ke bɛ dhiac ke jëu ke wɔɔk, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jiëŋ. Paan Gak ke paan dïït cï aa paan athöny, Nyalɔk ke paan. Ë paan Makuac tiɛɛt piny, na ka col Akïr, alɛɛc ɛn en rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jiëŋ. Ee yen, wek kɔc baai cï guiir tënë, baai ëbɛ̈n ëbɛ̈n, na cɔk bɛ̈n an kuan liu, ke raan nɔŋ këden ye guöör yï, raan nɔŋ këdun ca tɔ̈u yï rou, ee këdu ɣääc këdu, ku ka cie kë tɔ̈. Man bɛ̈ɛ̈i an tënë an jam an nyan bɛ̈ny pïu, ku an tiëŋ cï dhiɔp, ku ke miɛt pïu en ka cɔk aca bɔ̈, aba bï jam rin ke bï Nhialic. Yen jamdiɛ̈, ee ba lɔ̈ŋ keek, acan bï gup pial, ku bï tɔ̈ bï lɔ̈ŋ, ku bï ket ke ke tɔ̈ ɣööt keni, ku cï bï lɔ cäri. Anɔŋ kɔc kɔ̈k wɔc nuan ë kët cäri, ku ka cie piath kënë rin ke Nhialic. Thiëëc Nhialic ber. Loi de wek kɔc ber, wek kɔc jam ku jɔl aa raan cï bɛ̈n tënë ëbɛ̈n, wek ca ke loor rin ke Bɛ̈nydït ku jɔl aa rin ke Makuac ku rin ke Karaba. Nhialic kën week ëbɛ̈n. Ɛn cï bï jam arëëtic. Kë cal jam arëëtic ë wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ apiɔ̈u. Wɔ mïth ke Nairobi tïn wɔ cä ke kuɔc lööm, na ye raan col ke tïŋ köl ma yom, ka luel aa raan kënë yöŋ luui en thïn. So, ë kaka kɔc yɔŋ kɔ̈k jam ku ba ye liääp. Ka na luel amɛn a payam amac ke kɔ̈th rin ka la payam liu wei yic tënë. Ku ë kër Kolnyaŋ ka looi. So, aciɛn ë payam ë kɔ̈th. Payam cï bɛ̈n number one ka cï, wek aŋic yen wek kɔc bɛ̈n wën ya tɛ̈n ë looi. Kolnyaŋ yadë akën wɔ yɔ̈ɔ̈k apiɛth wɔ kɔɔr cï bɛ̈n tënë. Information akën kɔc deer. Information ke ya baai. Na cä raan yɔ̈ɔ̈k wäär, isbo wäär cï lɔ, wek anɔŋ këdɛn buk looi tënë, ka jɔl nin kën yïn ë isbo kënë yic. So message ajɔ wɔ kɔc cuɔ yök wäär ke nin thiɔ̈kë. Ku ajal ku yɔŋ yï Kolnyaŋ luui ya, ku Kolnyaŋ en ke nɔm paan Bor. Cï lɔ bï aa luui ë ka cït kakë. Kolnyaŋ anɔŋ ka juëc muk ke paan Bor. Jiëc aye piɔ̈ɔ̈c thïn ëtɛ̈ɛ̈n Malual Acath. Ku wëlken acie tɔ̈ cï lon tɔ̈ jiëc tɔ̈ keek. Yeŋö baai ca riääk ë Kolnyaŋ? So yen ɛn cie bɛ̈ny ë Makuac. Bɛ̈ny Makuac ë jäl ë la Bor ë cɔl Mabiöör Deŋ. Mabiöör Deŋ ë jäl anɔŋ ka thiik en ye ba la kuany cök raan tɔ̈ muktam na ye raan cɔl Kurarɔ wɛ̈ɛ̈rë. Kurarɔ acï malaria bï luɔi ŋɛ̈t en go jäl, ku le yïn Madiŋ, ke bï rɔt lɔ looi yen ke. So kënë ka ba gam, ku baai cath aya, baai atɔ̈ aya. So wek na, wek diäär wek aa liɛɛp paanë. Wek diäär wek aa liɛɛp paanë. Ka kuɔn ë ke lueel ë wut tiikë, ku lek wɔ dëër miäk, ke tɔŋ ë bï rɔt USA, ku ë bï rɔt Australia, ku leer Bor, duɔ̈ŋkï bï Nairobi tënë. Kë raan alɔ Kasarani, wek ca ke leec, 15000 abä ke yök. Iya, dɛ Madiŋo, raan kërë köölë, ë man Agala cïn amar, akënë mar kënë. Aman Agala wa. Rin en ka Aliɛɛr cä la rin ke guala ke ka en ke en cɔl Aluɛn Aliɛɛr. Wek ca ke leec arït mɛnɛn cä. Ku en alec nyïïr cïn ka Yär Alɛi. Wek ca ke leec arït wek nyïïr Yïër. Ku wek lɛc kek arït wek nyïïr ke pal athönyë. Ya tɔŋ jöŋ riääk, wek ya ke leec, ku alec diäär moc cë yadä, ku diäär ke wɛ̈t cä, wek ca ke leec në rin ke Bɛ̈nydït. Ku wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i cä, ku wɛ̈t cë yadä, aya ke leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Mɛnhdiɛ̈ Madiŋ Aguto ë jam në tënë, ë mɛnh pal athönyë. Yïn ca lieu thok alip në jam në cïn jam. Ku na le bɛ̈n ke bɛ̈n can bɛ̈n, an kääc nyin bɛ̈ny paan Makuac yic. Bɛ̈ny paan Makuac atɔ̈ baai ke woi baai, anɔŋ këthiinden cie göök aka kën bɛ̈n. Ke yen ka an bɛ̈n, can en bï ca, yen ka an bɛ̈n, paanda, paan Makuac acie ca tɔ̈ piny, kuac en nïn tim nɔm nhial. Ke woi ë baai, yen ka yen Madiŋ Aguto bɛ̈n, ke ye mɛnh molëndiɛ̈ ë bɛ̈n nyin bɛ̈nyic. Yen ke cökdiɛ̈n cï rɔt jɔt rɔn cï bɛ̈n nyin baai yic, nyin bɛ̈ny diäär yic. Ke wook wɔ nhiar Makuac arït wɔ diäär cï ke thiaak thïn. Na cï thiaak paan athönyë, paan tɔ̈ dhiɔn thïn, paan naŋ ë wɛ̈t Nhialic, paan en dööt tɔ̈ thïn aköl ku wɛ̈ɛ̈r, ku wɔ ye piɔ̈ɔ̈th miɛt thïn, en rɔt nhiar Makuac athiɛɛr. Në tɔ̈ tään thïn tënë, ke week paan Kolnyaŋ aya leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik ke panɛ̈ɛ̈diɛ̈. Cï man nhial yen wek ɛn tïŋ, an ee cɔl Aluɛn Aliɛɛr, an mɛnh nyan Kolnyaŋ. Kolnyaŋ ë panɛ̈ɛ̈diɛ̈ Guala. Kë looi ë tënë, ee kër Nyandek nɔm. Nyandek nɔm ca muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An mɛnh kuidu, ku yïn ca muɔ̈th wën diäär moocku, ku kɔc ke paandu kedhie, aya ke muɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc tɔ̈ tënë ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc kua döör aye lueel, ku ke ye wɔ tïŋ wɔ ye thiaan piny ë thiëëk kër döör, cän bï döör bɛ̈n en ka kɔɔrku. Ku wɔ ye ke dɛ̈r gurgur, ku wɔ ye paan Makuac kɔ̈k, ku wɔ cïn guöm mic këla. Ayuku lueel wɔ naŋ piɔ̈ɔ̈th döör. Na nɔŋ këriëëc tɔ̈ thïn, ke wɔ cïn kë tɔ̈ thïn kenë wɔɔk. Kë tɔ̈ kenë wɔɔk ke döör, ke wɔ ye baai. Wɔ cï döör gam, awɔ tɔ̈ në döör nɔm në ye köölë. Na cɔl naŋ këthiin tɔ̈, ke kënë aliu wɔ thïn. Na nɔŋ raan tɔ̈ në kuakic, ke bɛ̈i ke bei, ku cakë ca bɔ̈ të tɔ̈ wɔ thïn, wɔ cïn kë tɔ̈ kenë wɔɔk. Ku wɔ bï tɔ̈ në peace yic, peace akɔɔrku, cän paanda ë riääk ke paan Junub Thudan. Wɔ kɔɔr bï mïthkua bï cil na thiɛɛi në tɔ̈ tɔ̈u wɔk tënë, na le bɛ̈n, ke ɣɛn abï jam, nya le bɛ̈n ka tɔ̈ tënë, we nyïïth thii cï bɛ̈n tënë. We ya ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, ku we bï dhuk në thukul yiic. Aya lueel akur thii tɔ̈ tënë yadä, aya lueel we bï dhuk në thukul yiic. We thukul ka, gätkë thukul apiɛth, ke we nyïïr. Yen ke cök röt thii, gätkë thukul apiɛth, thukul ë naŋ kë piɛth. Ë naŋ dɔ̈ɔ̈r, ku ke naŋ kë piɛth arëët man wɛ̈ɛ̈r, kɔc ke jɔ̈ɔ̈r nïïm tënë pil ë ca nyiɛc keek diäär aake jɔ̈ɔ̈r nïïm. Aya lueel agätkë thukul mïth, cän bï we bɛ jɔ̈ɔ̈r nïïm, na la raan le thiaak monyde, ke ka bï ya la cuɔt tueŋ, ku bï bɛ jɔ̈ɔ̈r nɔm. Ee kënë aca thɔ̈n wek, ke we nyïïr, acän we tɔ̈ tënë arëët, we juëc tënë, ku we nyal thiin koor ëbɛ̈n. Ee wɛ̈tdiɛ̈n ca thɔ̈n wek ke kënë. Ku we diäär thii adä, ciëŋkë märkuɔn ë dɔ̈ɔ̈r, ku tääkë dɔ̈ɔ̈r biic, bï dɔ̈ɔ̈r bï la biic. Aya lueel adɔmku wɔ cin aa thiɛɛi. Na le bɛ̈n jamdiɛ̈ kan ë tiŋ paan athööny, ke bɛ̈n cie wɔ bɛ̈n tënë ke wɔ ye diäär ke Makuac, këdɛn cuk bɛ̈i aa lip ke 20. Ke ka cuk ke tääu paan ë Kolnyaŋ, we baai. Yen ke këdiɛ̈n ba lɛ̈k week, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aa riɔ̈ɔ̈c ë diäär ë ɣöt tei. Na bä kɔc ë pil yic ka bï ku luel aku unity. Ye gɔl nöm man. Aye gɔl ke moc ye jam paande. Ke moc cä jam rɛɛc paande, na bï pil yic ke bï ŋeeny. Ku luel an moc. Ë ka ka kɔc jäl nuan ënɔŋ wek. Kë ye guëër kɔc nyin yen ke piath yen ke dac thök. Ku ke ye thiaan ajäl kuc galamduön yakë gɔ̈ɔ̈r ke thiaan ke diaŋ anɔ. Këriëëc ëbɛ̈n aye thiaan, ana ca yiiŋ ën alë, ë ka luel akë yiic acï lueel. Aluel aka, ka jäl taai kɔc guuc ë diään. Man jäl ke tɔ̈ waya, we cï moth. We cï moth ë jäl ŋïn ke yakë looi, acan yen ayakë bï lueel ë pilic. Aku man, ŋadï atɔ̈. Ku ŋɛɛ bɛ thuit paande, bɛ jäl ke cï thuit paande, ku bï ŋeeny pilic. Man ee töŋ tɔ̈ we yiic kënë wëër. Wɔ diäär ye ke luel awɔ ka riääk baai ke. Kɔ̈k kɔc aa ŋuc kan tök ke tik. Ke we cak leec guest of honor, ku jɔl a chief guest, ɛn cï abun acak leec, ku ɛn cï baai cak leec ëbɛ̈n pan Bor. Yen, ka loi keek aya gääu lɔ ka röt aa luŋ. Dhaman en jiɛɛm wɔ kënë cïn dhaman suppose bï wɔ jam. Kɔc ŋuɛ̈n lɔ ka jam wɔ nïn, but ee yen agääu, ee kɔc gääu, en kek ka ke looi. We panda, we cak leec arëët. Ɛn cï kɔc ke kut kɔc nïïm cɔk ca bɔ̈, acak leec, panɛn. Ɛn cä Nyaluak ca leec, man Gɛrɛŋ, ku jɔl a man, jɔl a Col Akër, mɛnh cɔl ŋa? Man Ŋuiny, okay. Ku jɔl a man Twin, ku jɔl a kɔc diäär kɔ̈k ke kuɔny kek rin. We cak leec we kɔc panda. Cakɔ kun nïïm, bï naŋ kë piɛth loi rɔt kënë. Kë bɛ̈ɛ̈ikë, ee kë yak looi, ku aca looi dhaman kën gäk. Ee nyin ë man thiɔ̈k kënë, ee ya tɛk ku ya juɛɛr, en këde looi. So we cak leec lon piɛth ca looi. Kë piɛth awël, ee ba kɔc määt dït, dït yï ker. Can ë diɛɛr yak ker aa kɔc määt, ku aba yï manum. Pan Bor cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ee yen ake diɛɛr yak ker kë. Nɔŋ Acol Akër, ee pande cï ker, alɔ ke ŋadït acï la bɛ̈i. Wurode, yen ee raan yen ee Adöl ke nyic, yen ke nyic baai, ku yen ee ŋadït la bɛ̈i. Mony Adöl acï bɛ̈i, cï bɛ̈i dït. Ku yen ke ŋadït yen ka ye nhiaar kakë. Yen ke cɔɔk raan cï cïn nyaŋ, cïn ŋadï kuën, cïn piu kuën, Nyaluak. Ee ke diɛɛr ka diɛɛr piɛth ku akɔc kony. Ë kë piɛth en ke ye kɔɔr. Kë rac ë ya ŋadï bï këde naai. Yen ke cɔɔk man Twin en ya biaar. Ee ke juɛc ke ker, diɛɛr juɛc ke ker. Cï man wɔ gɔ̈k. Ë wɔ thɔ̈ɔ̈ŋ, cï man awai, ku awai nyiɛc ka juëc ke looi tɔŋ wɔɔk. Awai ee ka juëc ayeke duŋön, ayeke tueet. So, ku ee kë piɛth kën bï wɔ looi aya, jɔl a gɔ̈ŋ arɔ̈ɔ̈r bï wɔ mat yiic. Yen ke kë piɛth cɔl dït. Dït, ee nɔŋ kë thiek kony tɔŋ kɔc cie kɔc mat. Can ka juëc ke dït atɔ̈ thïn. Wek kɔc kuɔ, ee dït bï kɔc dɔc aa bɛ̈n. Acï kɔc dït acï lueel, lakin ee kɔɔr buk juiir. Wek aa diäär, ku jɔl a wɔ wɔr thii, wɔ nɔŋ agäk ëbɛ̈n. Cïn raan töŋ en bï cie gɛk. Can ee dït bï kɔc aa bɛ̈n, ku dɔc këde looi kë looi, ku bï dɔc thöl. Yen ke ya kë piɛth. Can bï ka kë bï ke aa looi, acï ke pɛ̈l ke, ku aka bï ke aa luɔ̈ɔ̈i. Ë dhaman ëbɛ̈n, ku na yeke luɔ̈ɔ̈i, ka kɔɔr bï ke ŋadï. Acan buk ŋö piɔ̈ɔ̈c, buk mïth ke piɔ̈ɔ̈c, ke mïth thii ke muk kekë. Can mïth aa piëël kɛ̈c ca, Ku raan cïn culture cïn määr, ee cïn identity. Culture ee very important, nɔŋ kë ye kony ë tɔŋ pïïr raan. Ku na cïn culture, ke yïn tɔ̈ yïn abac. Cït paan wën cïn bɛ̈ny, bɛ̈ny mac ken. We diäär cï jam, we cï wël piɛth lueel, ku jɔl a röör. Ka cak lueel aka thiëkkï, ku ka kɔɔr keek, ku bï kɔc ke piëc, can wɛ̈t ë lueel ka ye kɔc piëc. We kɔc cï jam bɛ̈n, we cï kë piɛth acak lueel, ku ka piɛth cak lueel kek aa kak ciɛɛŋ, ë ciɛɛŋ ë paanë. Paan Bor, ka thii tɔ̈ thïn aa tɔ̈, ku ka ye jäl, tɔŋ kɔc kë ye lueel, yen ka ye ke jäl, ku na cï ke lueel, ka cï jäl, yen ke kë lɛ̈k ba lueel. We paan Kolnyaŋ cï këde kuɔn nɔm, we cä ke leec cï kë cä juiir, organization cä lɔ apiɛth, we cï kɔc aa cä kuɔn nïïm, we cï këde juiir, can ben diäär ke, bï bɛ̈n kɔc cï, ku bï ke bï nyiic. So, ku lon cä lɔ we youth Kolnyaŋ, acï kë lon piɛth arëët. Ba jäl abɛ̈n, ke yen këde jom wɔ yiic, wɔ baai ëbɛ̈n, dɔm paan Anyidi ku jɔl a bɛ̈i kɔ̈k. Wërë ka yuk ke yom läät ku cuny yic. Ku na yuk yom läät bï këde, ke yen yom läät ku jɔl a köl a thiɔi yiic. So, ajuɛɛr cï rɔt looi, ajuɛɛr thiin cï rɔt looi akoor, a lip ke thiëër ke ka tɔ̈ tënë, ke ka ben, ke ka cï wɔ ke kɔc cï bɛ̈n ke diäär, acuk ke loor ë kakë, a lip ke ke thiëër, ku lɔŋ diäär abï ŋot ke bɔ̈, bï bak bï bɛ̈i. Ku jɔl a lip wën ke 15 aya, a tɔ̈ ya bï mat bï a 25. Miäkul, ke kɔc organization aba ke yök, ku bï ke gäm keek, yen ke lɛ̈k ba lueel. We diäär ka Anyidi, we lääu ya ba ke thii kuɔn ba ke lueel, ku ba ke dhie jäl guur. Aroi. Kënë aba leec, mɔ̈ɔ̈c cin thïn. Na ye wɔ Adumuɔ̈ɔ̈r, ka nɔŋ din, an mɔny Adumuɔ̈ɔ̈r, ku an bɛ̈ny Buɔɔr. An adin yï wɔ thɔn cuat wɔ Adumuɔ̈ɔ̈r, aluel anyar yɛr ku dan cie lim, ba la lim ŋadï, wëu, ku panda anhiaar Adumuɔ̈ɔ̈r cï wëi kuɔ, ke Adumuɔ̈ɔ̈r acuɛɛr than wei, tɔ̈ aɣeer ke tɔ̈ nɔ, acuɛɛr wei. Yen ke cökde, Kolnyaŋ, din cï cä tënë, ayen thiu, ayen ŋadï aye cuar wei, ye than aye cuar wei. Kë ba lueel, cakë dïnde ku bɛ̈rkë kɔc. Nyindië, aba yen, my brother, Malɔn Jɔk, yen ka bï ja jam be guur, ku wek kɔc bɛ̈n wedhia, raan abï la paande kë lääu, ku wek cakë leec, feel free, yen Malɔu, ba kë thiindu ja tääu bï ya kër. Thiëëc Nhialic pïïr, wek cakë leec paan Bor, rin ke wun ku wäär ke Jɔŋdït Lajik. Ɛn ee kën jam ë pan ɛn ca leec arëët. Acan yen dïndu ku diɛɛrku, awä jɔt ëtï, kek aye raan wɔɔk cath, ɔ lɔ tëë luɔi, ɔ tɔ̈ baai, kek aye raan wɔɔk apiŋ. Ku paan dɛ̈ të ya pan bï thïn, na cakë cäŋ ɣöör, ë ke yï riɛɛr, bäk yöör raan, ke ŋö loi, aa diɛɛr wun cï nhiëër ka ye ke tääu. Thou muɔɔr tueŋ, ca diɛɛrku cïn raan töŋ ca ja. Thou we paan Kolnyaŋ, we ye tuŋ thok, we cuk leec, kɔ̈ɔ̈c cï we kɔ̈ɔ̈c, wën ë paan Bor, ku paan ë Junub. Kë tueŋ ba kɔn looi, bɛ̈ny paan Bor, ke yen ner, Adumuɔ̈r, Nyaŋ ë cɔl Nyaŋ Aliɛt, Aliɛt, nɔŋ yï Manyaŋ, kek aa ye nɛ̈rke, ku Nyaŋ ë jäl thiaak Ater, alɔŋ kɔc nyuɛ̈t, ku jɔl Nyaŋ jɔl adhith nyanden cɔl Aliɛt, ku jɔl Aliɛt jɔl ɛn bï dhiëth. Thok kënë ë nɛ̈r, ku bɛ̈ny paan Bor, acän bï jam nhial, ë ka ya kɔn lieu thok. 5000 ë Kenya shilling, ku ka ye kac. So, yen kek ba lueel. Advice ba lɛ̈k week, ba keek ca la bï ya la school yic. Ku cï mïth bï ya tiik, ku mïth ala tiik, ku lueel an cï la school yic. Ku le tiik dhëlde. Unity paan Bor, yen ke ya unity Junub Sudan. Ku unity Junub Sudan, yen ke unity East Africa. East Africa në whole Africa. So kënë lë ba lɛ̈k week, ŋɔ̈k tueŋ, ke jɔl divide, bï kɔc ke yï tëë, ke tɔ̈ ke karac. So ka kuɔn ŋa ye rɛ̈t, döŋ ba thɔ̈n week. Anɔŋ nɔm diäär thiin nɛn ë nyïïr, cɔl nyïïr Bor. Akaar ba thɔ̈n week ëköölë. Nyaai ku röt thïn, cök röt nyaai tai tai. Ë raan töŋ leaders tɔ̈ ëtï. Aciɛm wɔ thïn, na nɔŋ jam thïn loi rɔt, kam nyïïr Bor, kën nyïïr ke paan Jalle, ke kën abï thök. Acu them, buk jam wën Diktor Aŋök, ku bï ke tï bï dhuɔ̈k US, cï bɛ̈n Africa, na cï cak la wäär ëtï, ka yuk lueel bï dhuɔ̈k ë tiëkda, ë wärda, acie këden, acie kë kɔɔr baai, ku acie këduɔ̈n wek kɔɔr tɔ̈ ënë. Na ye jam mɛnhkui, ke ye mäthdu, ke ye lɛ̈k en dhuɔ̈kë, ku dhuɔ̈kë röt ba jam röt. Na ye unity ë tɔ̈ ëtï, ke ke wo ɣɛɛr, ku na unity ë tɔ̈ ënë, ke wo ɣɛɛr. So kënë, bäkï paan Bor tɔ̈ ënë, mu bɛ̈nyduɔ̈n kënë week, tääkï umbrella në unity. Kɔc ke yic të, acie tiɛp. Kɔc ke yic të, acie alam ya cïk looi. Kɔc ë kɔc ker, acï piɛth, ë ya ciëën. Ku wɔ kënë abän kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku ɛn, an cï bä tɔ̈ wën week, taban, acä wɔ tïŋ ëköölë, ke message duɔ̈n aba lɛɛr, kɔc ba ke la yööt tï, dhamandɛ, aba ke la lueel, kɔc paan Bor në Nairobi, aa cath apiɛth, ku kë cï paan ë Kolnyaŋ cï looi, aya lɛɛc, wek paan ë Kolnyaŋ, mɔ̈kkï thïn waya. So, jël ba lɛ̈k wek mɔ̈kkï thïn, ku yakë de jäl dac gɔl. Ŋɛn Nyaŋ, akɔɔr bï ya yïn aköl, ka cï köl bï ya nin wakɔ̈u. Again, thank you. Wek ca ke lec, wek gɛn ë cɔl Peter Malɔn Jɔk. Ku na ye rin cien kɔ̈k, ke cɔl Rɛc Makuɔu. So, wɛn ë cɔl Adhal Arab. Adhal Arab. Ŋuɔt ke dhal aku cïmën. En ka cï kɔc tɛ̈n. Kiss J. Premier Production. Na kɔɔr adhulin de jiɛŋ thɛɛr, yïn bär Kolnyaŋ dït rin ke nïïm. Nyïïr cïn gup anai, anyïïr ke bɛ̈ny piu acïn tɛ̈r ke cuɔɔr. Na kɔɔr adhulin de jiɛŋ thɛɛr, yïn bär Kolnyaŋ dït rin ke nïïm. Nyïïr cïn gup anai, anyïïr ke bɛ̈ny piu acïn tɛ̈r ke cuɔɔr. Na kɔɔr adhulin de jiɛŋ thɛɛr, yïn bär Kolnyaŋ dït rin ke nïïm. Nyïïr cïn gup anai, anyïïr ke bɛ̈ny piu acïn tɛ̈r ke cuɔɔr. Aye Kolnyaŋ da ke dhith nyïïr piɛth, nyïïr piɛth cï laŋ laŋ, nyïïr thoŋ ke malaika ë tɔ̈ pan nhial. Na yök adhëŋ de wun däk cɔɔr yen kuur, ke dun dhɛl anɔŋ wil piɔ̈ɔ̈th ke cieŋ pany an dak ŋic nyin. Nyïïr löŋ lueel aye ke dhith wunda, nyïïr ŋic cieŋ baai aye ke dhith panda, pandɛn Kolnyaŋ. Na yök adhëŋ de wun däk cɔɔr yen kuur, ke dun dhɛl anɔŋ wil piɔ̈ɔ̈th ke cieŋ pany an dak ŋic nyin. Nyïïr löŋ lueel aye ke dhith wunda, nyïïr ŋic cieŋ baai aye ke dhith panda, pandɛn Kolnyaŋ. Na yök adhëŋ de wun däk cɔɔr yen kuur, ke dun dhɛl anɔŋ wil piɔ̈ɔ̈th ke cieŋ pany an dak ŋic nyin. Nyïïr löŋ lueel aye ke dhith wunda, Yïn nyic cieŋ baai ayiëk dït panda bandɛn Kolnyaŋ. Nyanda ke nur baai mer nyanda wukot. Nyanda ke nur pan Bor nyanda wukot. Majök ɛn ba nɔm ril wundït. Ku ba tïŋ yök pan na thïŋ nyic käŋ. Thïŋ nyïïr ke bɛ̈ny ye piu acï raan dere. Thïŋ nyïïr ke bɛ̈ny ye piu aŋär tueŋ. Na kɔɔr athili de jiɛŋ thɛɛr yïn bär Kolnyaŋ dït rin ke nïïm. Nyïïr cïn gup anai anyïïr ke bɛ̈ny piu acïn tɛ̈r ke cuɔɔr. Na kɔɔr athili de jiɛŋ thɛɛr yïn bär Kolnyaŋ dït rin ke nïïm. Nyïïr cïn gup anai anyïïr ke bɛ̈ny piu acïn tɛ̈r ke cuɔɔr. Na kɔɔr athili de jiɛŋ thɛɛr yïn bär Kolnyaŋ dït rin ke nïïm. Nyïïr cïn gup anai anyïïr ke bɛ̈ny piu acïn tɛ̈r ke cuɔɔr. Aye Kolnyaŋ da ke dhith nyïïr piɛth, nyïïr piɛth cï laŋ laŋ, nyïïr thoŋ ke malaika ë tɔ̈ pan nhial. Na yök adhɛŋ de wun dɔ̈t cɔɔk yen kuur, ke dun dhɛl anɔŋ wël piɔ̈ɔ̈th ke cieŋ pany andak ŋic nyin. Nyïïr löŋ lueel aye ke dhith wunda, nyïïr nyic cieŋ baai aye ke dhith panda bandɛn Kolnyaŋ. Na yök adhɛŋ de wun dɔ̈t cɔɔk yen kuur, ke dun dhɛl anɔŋ wël piɔ̈ɔ̈th ke cieŋ pany andak ŋic nyin. Nyïïr löŋ lueel aye ke dhith wunda, nyïïr nyic cieŋ baai aye ke dhith panda bandɛn Kolnyaŋ. Na yök adhɛŋ de wun dɔ̈t cɔɔk yen kuur, ke dun dhɛl anɔŋ wël piɔ̈ɔ̈th ke cieŋ pany andak ŋic nyin. Nyïïr löŋ lueel aye ke dhith wunda, nyïïr nyic cieŋ baai aye ke dhith panda bandɛn Kolnyaŋ. Nyanda ke nur baai mer nyanda wukot, nyanda ke nur pan Bor nyanda wukot. Majök ɛn ba nɔm ril wundït, ku ba tïŋ yök pan na thïŋ nyic käŋ. Thïŋ nyïïr ke bɛ̈ny ye piu acï raan dere, thïŋ nyïïr ke bɛ̈ny ye piu aŋär tueŋ. Adhɛŋ wundïtda, dhɛŋ pan ŋic löŋ, baai Kolnyaŋ da wut aŋic dhëŋ kuɔth nhiam mɛt, nyïïr wël lɔ kɔ̈k, nyïïr cï ber yic cï yuɛt, nyïïr ke bɛ̈ny ye piu yan ke laak. Aye ba diɛk dhëŋ kë dhëŋdɛn diöör ɣɔn nuɔm piɛth tiŋ Kolnyaŋ wai deŋ looi abï jur anyin wɛl wɔ ɣeer. Aba padai kɔc döŋ bɛn wɔ ye jur lem dɔm ï lac man ku. Aye ba diɛk dhëŋ kë dhëŋdɛn diöör ɣɔn nuɔm piɛth tiŋ Kolnyaŋ wai deŋ looi abï jur anyin wɛl wɔ ɣeer. Aba padai kɔc döŋ bɛn wɔ ye jur lem dɔm ï lac man ku. Riɛth diöör wun bol rit acï kɔn tɛm rot abac abac. Jur lem dɔm ï lac man ku. Dɛn diöör wun gaŋ adul acï kɔn de nɔm pei. Jur lem dɔm ï lac man ku. Dɛn diöör wun cuɛɛi kër acï kɔn thɔŋ në wal kɔ̈k. Jur lem dɔm ï lac man ku. Aye ba diɛk dhëŋ kë dhëŋdɛn diöör ɣɔn nuɔm piɛth tiŋ Kolnyaŋ wai deŋ looi abï jur anyin wɛl wɔ ɣeer. Aba padai kɔc döŋ bɛn wɔ ye jur lem dɔm ï lac man ku. Aye ba diɛk dhëŋ kë dhëŋdɛn diöör ɣɔn nuɔm piɛth tiŋ Kolnyaŋ wai deŋ looi abï jur anyin wɛl wɔ ɣeer. Aba padai kɔc döŋ bɛn wɔ ye jur lem dɔm ï lac man ku. Riɛth diöör wun bol rit acï kɔn tɛm rot abac abac. Jur lem dɔm ï lac man ku. Dɛn diöör wun gaŋ adul acï kɔn de nɔm pei. Jur lem dɔm ï lac man ku. Dɛn diöör wun cuɛɛi kër acï kɔn thɔŋ në wal kɔ̈k. Jur lem dɔm ï lac man ku cï lɔ but. Nyan ë diöör ɣɔn nuɔm piɛth ë tiŋ Kolnyaŋ wai deŋ looi abï jur ë nyin wɛl wɔ ɣeer. Aba padai ko cï jum ëbɛ̈n wɔ ye jur leŋ dɔm bï dac man ku. Aye ma ku. Diɛk ë dhiŋ kë dhiŋ nyan ë diöör ɣɔn nuɔm piɛth ë tiŋ Kolnyaŋ wai deŋ looi abï jur ë nyin wɛl wɔ ɣeer. Aba padai ko cï jum ëbɛ̈n wɔ ye jur leŋ dɔm bï dac man ku. Hey, DJ, DJ, DJ. DJ, thank you very much. Wɔ Jiëŋ.